Kana gula tanyoe, kana putai kheun peunyakét kolesterol hana keudeupeue, na nyang teutueng iék teungku siat-at iék meucrét-crét iék. Beudôh jak tueng iék keujih ka kan geuyue kan sunat tanyoe teutueng iék teugeureuhem-geureuhem kan. Geuyue geureuhem. Teutueng iék. Geuyue tran bacut geuyue geureuhem. Nyang keujeuet na ureueng agam kamoe keunan WC toto meunoe bak teumpat tueng iék. Nyan, nyan tadeungoe nungku blah radeh. Tapike, ya Allah, dong kupeue keuneuk meulinggai geulah WC. Rupanya kon cit meunan geuyue, geuyue tran lé beuhabéh. Ya, malah tateugon bacut lakée meuáh basa bak brok nab teuh. Tateugon lé beu, lagée ureueng meulinggai. Ureueng meulinggai teuh geuseumanoe kan geuyue urot bak pruet. Geuyue urot peulan-peulan, geuyue teugon bacut man bék brat-brat. Ah, keupeue? Supaya ngat habéh teubiet ék. Ah, ngat habéh teubiet najih. Bék sampai tanyoe kan tajak tapeusuci, ju siap tapeusuci, nyan kan. Ban tabeuet, enteuk ban meubot, geupren iteubiet ék lah. Tajak singoh, insya Allah beuh, leuleho. Ha, leuleho. Ha, cit meuleuleho payah kadang pada peugah. Itu nyang biasa, inoe tajak, hai leubu cok uroe beuh, cit keumpeuen tapi tinggai. Ya kan? Payah latih jih. Astagfirullah, bah-bah nyan cukup payah, astagfirullah. Meunyoe ka seuring duk astagfirullahalazim. Cit keujeuet astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Ya Allah, nangku. Ih, canggu astagfirullahalazim. Ha, kan? Astagfirullah. Ha, tapi meunyoe hana biasanya, umbang sombong teukeujot. Lam puskesmas ke. Peue buet lam puskesmas? Kai lé ho ka tu. Ha. Payah jih. Ha. Payah meunyoe hana teulatih. Lakée ba gurée kan? Nungku-nungku nyoe ureueng chik lôn mandum nyoe. Kan? Abang lôn lam kawan ureueng chik lôn. Nyang kan keu peurumoh teuh kan jareueng that tahei sayang nyoe kan? Nyan meunyoe hana teulatih nungku hana jeuet. Cit meuhi janggal di bantawa sayang. Ih, peurumoh pih bai juga. Lapan boh aneuk miet dah, baru sayang. Ih, peurumoh aneuk miet pih watée takheun sayang, hantom takheun beurokon. Lagée lintah keunong bakong. Hantom takheun. Ureueng nyang ka biasa pane na? Sayang. Ureueng nyang ka biasa pane na? Sayang. Ambil itu sebentar, sayang. Iya, sayang, tunggu ya, sayang. Uma, ya Allah, dangku, mangat di até. Idayoh anda jian. Trép nyang latihan nyan ku. Mata deukheun sa. Nah, nami tampeng sa. Sarimi ka cok siat. Ka? Hana deungoe lé ya? Hana? Tak awak. Beu teuk, beu teuk. Ka? Meunyoe meunan ka, ho tapuwoe bak that bunoe cerita, hana meuho lé cerita-cerita. Ya, latihan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe. Lôn keudeh keu cerita lé, keudeh bak bujauh cerita. Bak sa nyang keudua sa. Pupuk sayang droeneuh. Salah. Jadi malam nyoe geutanyoe sama-sama, walaupun ka terakhir. Geutanyoe di Aceh, hai mi. Entah lheueh tapeugét mulod, hana tapeugét dakwah. Saban lagée tatagun gulée hana sira, kan, ya? Han meurasa beuna dakwah. Sang gampông meunyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi bangai teuh keudeh meunan, kan? Ka meunan, kan? Ha, tapeugét dakwah. Jadi puta dakwah nyan. Dakwah nyoe, ya, nyoe tapeugah keu dakwah lé phon sebab malam nyoe deungon tapeugah dakwah. Jadi dakwah nyan menyeru, makna dakwah menyeru pakat ureueng. Ubena nabi nyang neukirém lé Allah, nabi nyan na nyang nabi dan na nyang rasul, ka meunan? Jadi nabi, meunyoe nabi geuteurimong wahyu keu droe geusagai, ka abéh urusan. Nyan nabi. Maka na nabi nyang hana meurusan ngon manusia, meunyoe basa geutanyoe, nabi. Lagée tanyoe ka na tadeungoe Nabi Khidir, kan? Ah, Nabi Khidir pat rhah laôt. Ah, na nyang peugah laôt, meurumpok laôt, nyan nabi-nabi. Tapi na nabi beserta rasul. Jadi nabi beserta rasul geuteurimong wahyu keu droe dan geusampaikan keu gob. Jadi sampaikan keu gob nyoe, nyoe keuh makna dakwah. Dakwah nyan mengajak ureueng kepada kebaikan. Sebenarnya pengertian dakwah umum, makna dakwah nyang umum nyan pakat ureueng ho nyang tapakat. Meunyoe tapakat ureuëng bak maksiet, dakwah cit. Tapakat ureuëng bak buet gét, dakwah cit. Tapi dakwah yang dimaksud dengan dakwah Islamiyah. Nyoe keu nyoe teuh takheun nyoe. Kunjungilah dakwah Islamiyah nanti malam. Peue makna dakwah Islamiyah? Mengajak ureuëng kepada Islam. Pakat ureuëng kepada buet gét. Allah Taala geupeurintahkan nabi dan keu rasul mantong nyang geuyue dakwah. Tapi geutanyoe nyoe mandum, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata, kheun Allah Taala, saboh umat, ummatun yad'una ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan. Jadi tanyoe nyoe mandum geuyue dakwah lé Allah. Bék teubayang droeneuh nyang dakwah nyan nyang geuyue Tuhan sang-sang meunoe, nyang deuh peundakwah uroe nyoe kon Teungku, meunyoe inoe Pidie, Teungku Yusri Putéh. Nyan tukang dakwah, meunyoe keudeh uroe jih kon di Lueng Putu, jinoe ka u Lhokseumawe, Teungku Mulyadi. Gurée geutanyoe Teungku Afiddin, nyan sang-sang tukang dakwah. Laén jeuet pre mandum hana dakwah kon. Mandum geutanyoe singoh geutanyong lé Allah teuntang dakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang mat kamera nyoe geuyue dakwah, hai Tuhan. Ureuëng meukat jagong geuyue dakwah. Ureuëng agam, ureuëng inong, mandum nyoe geutuntut di akhirat singoh na ka dakwah. Peue dakwah nyan? Mengajak ureuëng kepada kebaikan. Tanyoe mi kon watée tajak lam padang mahsyar. Nyoe tajak lam padang mahsyar lé sian teuh lagi thalom. Ureuëng jak lam padang mahsyar teubayang droeneuh nyang ka neubayang baroekon. Kiban ureuëng jak lam padang mahsyar? Ka meunoe teubayang kan? Teubayang tanyoe watée tajak padang mahsyar meuron-ron tu ramé-ramé ju meunan kan? Nya kan? Saban ngon bayangan lôn. Kon. Blang padang mahsyar nyan, ijih lagée lapangan, lagée gon bola. Meunan lam kitab. Tiep nyoe kon dayang bak gurée keulai. Lagée gon bola blang padang mahsyar. Artinya manusia lam padang mahsyar na nyang mendaki enteuk trok meuseuribée thon. Ilée phon. Aneuk ék mendatar lom meunoe. Jak sari lé nyan meunurun. Maka lagée gon bola meunan. Na ureuëng bak geuék phon kon hinan geureubang-geureubong meureuet. Na ureuëng nyang ka siteungoh peurjalanan ka meureutôh thon, bum meureuet bak thot. Na nyang karab trok u ateueh, bum meureuet bak thot. Peureuséh lagée ureuëng ék pineung 17 Agustus. Na nyang ka sikarat geureubong meurubah, na nyang karab meuteumong hadiah pam bak thot lom. Oh, dia lewat nyan baru mendatar. Alheuh nyan jak lam padang mahsyar nyan kon jak meunan mantong. Na pos nyang harus tameulapor. Na pos saban that lagée beu teuk bang neupeubuet efek mantong bak ubé. Ilong hanjeuet lôn asai ka rayeuk efek habéh su. Hana peue ureuëng son nyoe syedara lôn, mak geuh nyan ngon mak lôn watée udeb na meujak-meujak jameun. Ha, ka? Hai, na teuingat neuh watée darurat militer, na teuingat neuh? Teutamong lam gampông Teungku nyan rata pos. Keu nyoe pos lam gampông kan? Pos teuntra watée nyan, BKO. Payah tameulapor. Nyan daerah gurée tanyoe Teungku Afidin nyan, daerah Kuta Binjai, tamong keudeh daerah Juluk keudeh. Nyan bak tatamong nyan Teungku rata pos. Lôn lé dakwah jameun. Na nyang pernah tadakwah Teungku payah keubah KTP lé bak pos dakwah, habéh dakwah woe singoh beungoh, baru jak cok lom KTP baru jeuet woe. Nyan malah na pos Teungku nyang iboh nan pos hantu ituléh. Trok bak hantu nyan payah talapor. Mau ke mana, siapa, dari mana, pulan, pulin, ipeuriksa hék. Nah. Meunan keuh geutanyoe di akhirat. Jadi tanyoe watée tateubiet taneuk meulangkah lam padang mahsyar nyan menuju kepada titi yang terakhir, titi siratal mustaqim, hideh bak hisab hideh. Tameulapor nyang pertama pos iman. Peuriksa geutanyoe teuntang iman lé malaikat. Nyoe keuh peunteng that beuna rukun iman bak tanyoe. Nan deungoe mi? Nah, nyoe malah nyoe dakwah serius. Peuriksa iman, dit na iman tanyoe, peue iman nyan. Maka geutanyoe wajéb tameurunoe rukun iman. Peue iman? Peucaya, keu soe tapatéh. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, patéh keu malaikat, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, patéh untông gét, untông brôk, troh daripada Allah Taala. Abéh ka peuiman patéh-patéh, barô teubiet bak pos nyan jak lom meuploh ribée thôn. Piôh lom bak pos geupeuriksa lom Islam. Puta Islam bak tanyoe. Toh Islam bak tanyoe. Na ureuëng nyang teugeutanyong puta Islam, geuboh nan Islam, I, Isya, S, Subuh, L, Luhur, A, Asar, M, Maghrib, nyan Islam. Nyan singkatan hai bangai hai. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan. Watée ka lheueh tateupeue Islam, puta tugaih geutanyoe seulaku ureuëng Islam. Al-Muslim, ureuëng nyang Islam, man salamal muslim min lisani wa yadaih. Ureuëng Islam nyoe ureuëng nyang peuseulamat ureuëng Islam laén daripada min lisani, babah, wa yadaih, dan beuseulamat ureuëng Islam laén bak, peubuet bak janggot droeneuh. Ka lheueh tapeugah jaroe-jaroe janggot meukan seuôt. Bak jaroe. Beuseulamat ureuëng laén bak babah tanyoe, bék kheun keu gob. Bék mupat. Bék caci gob. Bék teumeunak. Nyan beuseulamat, beuseulamat gob. Nyan barô Islam. Aci neueu uroe nyoe. Teukalon bak media, bak media, taeu bak TikTok, jiteumeunak, ya Allah. Jikheun keu ma gob peue nyang teusuet. Ma gob ka maté, iteunak ma gob, meunyoe ma jih maté, tateunak paki. Nyan ureuëng Islam, beuseulamat tanyoe bak babah. Seulamat gob bak babah tanyoe. Dan beuseulamat gob bak jaroe tanyoe. Nyoe jaroe nyoe nyang keujeuet bék tuléh barangkaho nyang kon-kon. Tuléh keu gob. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok. Tuléh bak Instagram. Nyan tuléh nyan, nyan bak tuléh, bak kheun keu gob. Beuseulamat nyan barô ureuëng Islam. Ka geupeuriksa Islam. Ka abéh, ha, ureuëng Islam beuseulamat pruet bék pajoh ata gob. Watée ka teubiet bak pos Islam, teubiet inan beurangkat, ka geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang geupeuriksa, nyoe nyang na nunggu. Meusti geupeuriksa Islam, nyang Islam, nyang kafé, pane geupeuriksa, man puta geupeuriksa sapeue that. Ya kan? Nyang tapeuriksa keu nyang na sagai, nyang hana puta peuriksa. Geupeuriksa nyang keudua, geupeuriksa nyang keulhée, geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa, nyang hana seumayang, hana sapeue pih ka keudang inan lam padang mahsyar. Preh sagai geuhue lam geutiek lam nuraka. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa. Peue ka beutôi taseumayang? Ladôm na ureuëng geukheun keu ureuëng seumayang meunoe, "Eh, ka seumayang, ka teuntée that asoe syeuruga." Ya, kheun keu gob. Nyang ka seumayang peue ka teuntée that asoe, beuneuteupeue hai mi eu, nyang seumayang gohlom teuntée asoe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang, nyan cit ka pasti asoe nuraka. Pasti. Ha, ni, nyoe teungku kasih sayang Tuhan. I Tuhan geupeugah lam Quran. Teuh geutanyong bak ureuëng lam nuraka, "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong nuraka? Lheueh geutiek lam nuraka, Tuhan geutanyong bak jih, "Pakon kah tamong nuraka, na ka teukon?" Tu'oh lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli, ya Allah. Kamoe hana seumayang, ya Allah." Ha, ni hana seumayang. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang, ka pasti lam, banyak peugah, ka teungoh seumayang, hana peue ka teuntée that lam syeuruga. Ikée nyang seumayang gohlom teuntée, kah nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Dan meunan payah tajaweueb. Nya, geutanyong. Meunyoe meunan geupeuriksa seumayang, peue na beutôi seumayang, enteuk tapeugah enteuk ceurita keu seumayang-seumayang nyan. Teubiet bak seumayang nyan ka geupeuriksa puasa nyan, jak lom nyan meuploh ribée thon. Piôh lom inan meureumpok pos puasa, ka geutanyong nyang na puasa, nyang beutôi puasa. Nyang beupuasa bak tanyoe gohlom teuntée nangku. Puasa sibuleuen nangku. Geuyue puasa Tuhan sibuleuen, tapi tapuasa pane na trok sibuleuen. Ladôm na nyang lhée uroe ka uroe raya. Ladôm 15 uroe, uroe raya cit. Nyang aneh lom na nyang aneh lom. Kutée geupuasa dua uroe. Na nyang hana puasa, tapi uroe raya meusigoe ngon gob. Nyan pih lhée peue jamaah. Lhée peue aliran ni ka nyan. Uroe raya sigoe ngon gob. Dua uroe teuk keunoe uroe raya, nyang cét rumoh gobnyan, nyang bloe sutrop gobnyan, nyang peugöt kueh gobnyan, nyang hana puasa gobnyan jih rupanya. Watée uroe raya sigoe ngon gob. Ya, padahai mazhab peuet boh lah kan. Malik, ha, mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i. I gobnyan kon mazhab peuet, paléh peuet mazhab. Ya, na meuhi teupeh peurasaan ni. Meunyoe dub nan han teupeh pih, hana tu'oh lé peuteupeh. Ka? Teubiet bak pos puasa, alèh nyan peuriksa na pos jakeuet. Ya, kok le ureueng hana boh-boh jakeuet. Nyang padahai jakeuet kan, jakeuet. Bèk tapeugah jakeuet harta tijarah rak meukat. Ya kan? Jakeuet padé mantong, karena geutanyoe kan wajéb, geutanyoe ka tameupadé kan brat padé teuh kan. Meunyoe taeu di Pidie nyoe nungku, nyoe kan hana tatu'oh peugah, tajak u Bireuen blang blah déh, blang blah déh, i Bireuen nyan bak Abu Tumin tinggai blang blah déh. Itanyoe kon lé blang blah déh, blah déh, blah déh pih blang. Blang blah déh, blah noe blang, blah déh blang nyoe. Blang mandum-mandum udép sikalang blang, malah di Pidie na gampông-gampông blang lom. Gampông-gampông ka jeuet keu blang. Ya kan? Bèk lé lôn kupeugah nyoe, nyoe bèk salah tu. Ha, ya. Ha, kan? Andai kata geutanyoe di Pidie nyoe, maka na istilah Pidie itu lumbung padi. Lumbung padi artinya krong padé di Pidie. Meunyoe bahasa nyoe, meunyoe di Pidie han jeuet padé, bahasa kinayah kan? Meunyoe di Pidie han jeuet padé, deuk ureueng ubena sang. Nyang meunan lé muphom. Walaupun hai deuk ngon droe nyan urusan Allah, nyan dub luwah blang nyoe di Pidie. Andai kata ureueng jak u blang nyang na di Pidie nyoe mandum beutôi boh jakeuet, di Pidie nyoe hana ureueng susah. Hana ureueng susah. Hana ureueng gasien nunggu di Pidie. Ngon jakeuet mantong nungku habéh, kon lé ureueng gasien ék tabantu, aneuk yatim tabantu, jalan ék tapeugöt ngon jakeuet nungku. Meunyoe beutôi bak taboh jakeuet, maka di akhirat singoh na pos nyang geupeuriksa teuntang jakeuet. Nyan golom ceurita ureueng meukat boh jakeuet. Nyang ureueng-ureueng meukat bak toko nyan harta tijarah nyang meukat kan, nyang geuboh jakeuet mandum, masya Allah, nungku hana lé meuawak tarek RBT, hana lé Pidie lagèe Brunei Darussalam Pidie. Ha, tapi watèe taeu geutanyoe di Pidie kon Brunei Darussalam, Darussalam, Darussalam mantong tinggai Brunei ka jak udeh. Nya, meunan. Aku salam-salam dan meurumpok mak-mak jaroe tu kan. Teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa lom, na pos lom dikeue pos jakeuet nyan. Peue pos? Pos haji. Nyoe pos haji nyoe, nyoe keuh nyang na leubeh ureueng gasien bèk. Ureueng gasien hana piôh pos nyan, lewat laju, hana trép peuriksa. Nyoe nyang peuriksa khusus ureueng kaya sagai. Sebab bak jak u haji syarat jih beukaya. Kaya nyan hana musti kaya ijo. Adak kaya mirah pih payah jak. Artinya meunoe asai ka mampu. Jinoe padum ongkoh jak u haji, 30 juta, 35. Taeu teuk ureueng dum uroe nyoe 35 juta nyan lé mita péng dum. Oh ma, meunyoe tapeuriksa di cat paleue nyoe lakèe meu'ah lôn ka malam troh tanyoe kan. Tapi dapat lôn prediksi 80%, bèk tapeugah 100, bèk tapeugah 90, 80% ureueng cat paleue nyoe sanggob geujak u Tanoh Suci. Sanggob. Peue amin meunijak tan. Amin, jak tan. Nyang tanyoe peugah prediksi. Honda dua boh di rumoh. PCX padum saboh. Nmax padum saboh. Avanza ikeue rumoh. Rumoh pageue deungku nyan stainless. Di dalam rumoh WC deungku, oh ma ya Allah, deungku WC cukup lagak. Rumoh tarelip. Nyan padum habéh péng nyan, ratusan juta. Tanoh blang na. Keudè dua boh pintoe. Neuheun na. Teuh nyang pajan hana peujak hana neujak u Tanoh Suci. Dalam panggilan Allah teungku. Kiban panggilan Allah keudroe geujak malaikat, malaikat maut rumoh jak tueng neuh. Mampu. Tapi pura-pura hana mampu. Ya, pura-pura. Ya, keu nyan geutuntut Tuhan teungoh, geutuntut ya. Geutuntut teungoh di akhirat. 35 juta meusti. Uroe nyoe tadaftar haji, meusti tadaftar. Padum lé ka tuwoe lôn lé 25. Iteubiet nomor porsi 25. Meunyoe meunan 30 juta uroe nyoe, 30 juta. Oh, taruhlah uroe nyoe meusti bahasa tanyoe meunoe. Uroe nyoe karena payah tapreh trép that, kan? Trok 30 thon tapreh, 30 thon. Meunyoe memang mampu uroe nyoe na cara laén, meusti uroe nyoe jeuet jak ngon Haji Plus. juga termasuk Haji plus nyan uroe nyoe 200 juta, meusti 200 juta sithon tapreh beurangkat. Meunyoe na péng dub nan Teungku, wajéb jak. Wajéb jak. Meunyoe hana patéh, haba lôn nak tanyong bak ulama lé. Rata ulama jeuet nak tanyong. Artinya ka mampu. Jinoe Avanza neubloe saboh padum péng. Apalagi meunyoe ka taék Innova. Peue lom nyang ka taék Fortuner. Ha, nyang ka trok reutôh-reutôh juta. Moto ék tabloe, haji pura-pura hana ék. Hanjeuet tajak. 30 thon tapreh sijok péng 200 juta, meunyoe singoh beurangkat, u thon ukeue beurangkat, nyoe thon nyoe beurangkat, wajéb jok. Meuhana meukarat teuh singoh di akhirat. Nya, ni kan. Maka udeb nyoe hana mayang-mayang lagi. Maka nyan bak pos haji nyan ubena ureuëng kaya payah dong inan. Meunyoe teukeudi memang lagée lôn peugah bunoe hana geumeuseumike keu haji, hinan dong meuploh juta thon lam uroe tarek, naudzubillah. Mata uroe sijeungkai dari ulée. Jinoe watée tajak hai mi meutuah dari hinoe Banda Aceh, mil kira tajak u laôt na nyang puluhan mil, trok bak tapiep rukok, rukok mil, tapi di akhirat mata uroe sibak rukok mil ateueh ulée. Ho taneuk jak. Beugét nyoe, beugét. Maka nyoe keuh laba ureuëng gasien inoe ku. Ureuëng gasien hana piôh bak pos nyan, pos haji hana piôh ureuëng gasien. Ureuëng gasien lewat. Ubat teukeudi geutanyong lé malaikat, "Na jak u Tanoh Suci?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue u Tanoh Suci, meu Tanoh Mirah hantong jak." Meunyoe meunan pos nyan ka lewat ureuëng gasien, ya. Ahli nyan na lom ukeue nyan peue pos. Ahli haji karab trok keudeh bak titik Siratal Mustaqim, bak terakhir, dua boh pos teuk bak ujong. Yaitu na pos Amar Ma'ruf. Nya, geupeuriksa bak geutanyoe teuntang amar, peue amar ma'ruf nyan, yue ureuëng bak buet gét. Meunyoe meunan wajéb bak tanyoe yue ureuëng bak buet gét. Hanjeuet udeb geutanyoe meunoe, alah, ilôn hom jih urusan droe ngon Allah Taala, ya. Itu nyang tapike keu meunan udeb, ya. Ya kan? Alah, asai bék mengganggu gob, peue tayue asai ka beureh droe tu. Oh, kon udeb tanyoe kon meunan ku. Udeb tanyoe lam donya nyoe lagée udeb ureuëng lam kapai ie. Na neukalon ku ureuëng udeb lam kapai ie? Ureuëng nyang udeb lam kapai ie nyan ku na nyang bak ulée, na nyang i wateueng, na meunyoe tingkat dua bak tingkat dua, na ureuëng nyang ideh bak aleue ideh tinggai, na ureuëng nyang lam kama meusén tinggai na, nyang bagi jaga meusén. Meusi teungku kan posisi droe taduek maséng-maséng. Beudôh sidroe ureuëng lam kawan nyan. Geucok baci teungku geuduek nyan meugeutak teuk bot nyan. Kapai nyan geucok geutak, meunyoe bak bot meusi bot geutak bot tuam, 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 geutak aleue geupeuruhu. Beudôh sidroe ureuëng bak ulée geujak geujak tanyong bak ureuëng nyan, "Hai peue ka peugét?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Keuneuk peuruhueng bot." "Keupeue ka peuruhueng?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peue urusan kah? Ikah pat ka duek?" "Hai lôn ideh bak ulée." "Ideh bak ulée duek, bék meurusan ngon urusan lôn. Ilôn teumpat duek droe ku." Meunyoe ureuëng bak ulée geuseumike, "Oh, nyoe cit." Geubeudôh jak duek lam bak ulée. Beudôh ureuëng di wateueng geutreun geutanyong lagée nyan. Geuseuôt lé ureuëng nyang peuruhueng, "Ikah pat ka duek?" "Ilôn i wateueng ideh." "Bék ka meurusan ngon urusan lôn, ideh duek." Duek. Meunyoe mandum-mandum lagée nyan, meunonton-nonton teuh awak peuruhueng bot. Watée tamong ie, watée ngop, nyoe sidroe geuh. Pane ka mandum teuh. Mandum teuh watée ngop. Meunyoe meunan ureuëng nyang peuruhueng nyoe na hak bak tanyoe wateueng tham. Ureuëng nyang duek bak ulée peugah bék. Meunyoe hai patéh cok ramé-ramé ureuëng nyan plum lam ie sidroe, bah buwok sidroe daripada buhuk ramé. Meunyoe meunan udeb tanyoe lagée nyan. Bék watée ka icu-meucu rumoh sampéng, alah nyang bék icu ata lôn, nyang icu ata lôn singoh. Peue kuak peugah singoh karu mantong hék ku ilôn ini tu. Meunyoe icu ata lôn kupoh. Meunyoe lagée nyan cara teumike, anco donya ku. Nyoe keuh tugaih geutanyoe nyan, yue ureuëng bak buet gét. Maka tugaih tanyoe watée taduek bak keudée ku. Iazan di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Mari keupada solat. Nyang keunoe jak, jak seumayang, jak seumayang. Ya, hayya 'alas shalah kon pakat ureuëng seumayang. Bék gobnyan mantong pakat ureuëng seumayang. Itanyoe lam keudée pih lagée haba nyan, sira beudôh ju cruh ju kaibang, mat bak jaroe ngon di sampéng, hai, jak tajak meuseujid. Cukée ureuëng laén, ka iazan. Peugah bak ureuëng meukat, "Hai, ka iazan, jak tajak meuseujid." Geutôi lé ureuëng meukat, "Bèk ilée, luweue hana paih." Kan tapi-tapi hana paih luweue. Ah, enteuk meunyoe na ka meusiploh goe tapakat-pakat, peugah luweue hana paih. Meunyoe hana paih luweue, neusuai keudeh neupakai rok mantong. Pakat ureuëng mat bak jaroe, boyak ai tajak meuseujid. Sidroe tapakat. Nyang ureuëng laén lagée abang nyan, ayah wajéb pakat aneuëk, boyak nyan, ha, i peurumoh pakat aneuëk, pakat-pakat, ha, yue bak buet gét. Na beuet lagée nyoe Sirul Mubtadin bak Abi Fiddin, pakat jak ureuëng. Ha, meunan. Itanyoe beujeuet keu agen nyan. Bék bak agen moto ngon agen pineung, agen sawét tanyoe. Beu agen agama tanyoe. Beu agen pakat-pakat ureuëng bak beuet. Boyak hai tajak bak beuet, soe ureuëng jih hana paih. Nyang hana paih puta. Ilong hana paih. Nyang keu tapeupah deh, meunyoe ka paih teungoh, ka peugah pesantren droe keu kah. Kon pulan-pulan nyan. Bila peureulée keunan basa, hana mangat, hana tupi, hana peue jak aju, untuk meunyoe na raseuki lôn bloe tupi. Malah di Abi Fiddin nyoe na nyang geubagi-bagi tupi lam kureueng. Sang, sang. Ya kan? Nyang meunan nyang beujeuet keu agen, boyak tajak beuet pulan, pulan, pulan. Pakat ureuëng. Ya, untuk menyelamatkan ureuëng laén. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe keuh geupeurintah geutanyoe amar ma'ruf. Alèh nyan bak ujong keudeh lom, teubiet bak pos amar ma'ruf, na pos lom saboh teuk nahi mungkar. Cegah ureuëng keupada keumungkaran. Ya, nyoe mandum geupeuriksa bak ureuëng teungoh. Jadi tugaih dakwah nyan kon teungku nyang dong ateueh podium mantong. Idroeneuh mi neudakwah, peue cara kamoe teungku meudakwah na payah peugöt podium, hana payah. Man pat cit kamoe dakwah, i rumoh dakwah. Ma i rumoh keu soe tadakwah teungku, keu aneuëk. Maka dakwah Nabi dua macam. Yang pertama dakwah Nabi, dakwah bil hal. Yang kedua dakwah Nabi, dakwah bil maqal. Peue teungku hal nyan? Hal nyan akhlak Nabi, tingkah laku akhlak Nabi. Maka tanyong lé ureuëng bak Siti Aisyah, peurumoh Nabi, "Aisyah, bagaimana Rasulullah di rumoh, kiban Nabi nyan i rumoh lé? Kamoe i rumoh hantom meu-eu seubab." Geujaweueb lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Jadi akhlak Nabi peue nyang ka na lam Quran nyang keu lagée nyan. Maka Allah lam Quran geupujoe Nabi, "Ya Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad punya akhlak yang besar. Gata gét that akhlak. Allah sendiri geupujoe Nabi. Maka geukheun lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Lagée lam Quran laju. Itanyoe tanyong gob kiban lakoe droeneuh i rumoh, lakoe lôn, Quran nyang teupriek. Cit awak priek Quran. Ya. Maka ureuëng inong dakwah i rumoh. Kiban cara tadakwah keu aneuëk beugét, akhlak beugét. Keu aneuëk tete batat, aneuëk meutuwah that, keu aneuëk meutuwah, meutuwah, aneuëk meutuwah. Lôn deungoe saat nyoe sira lôn jak keunoe. Lôn eu bak HP sira lôn duek-duek lam moto. Rupanya na ureuëng cerita teungku. Imum Mekah nyang keunan, imum nyang dong-dong imum di Mekah, peue ikheun nyan Rahman As-Sudais, Sudais nyang mana gua? Ya, imum Mekah nyan, imum Masjidil Haram. Rupanya imum Masjidil Haram nyan geupeugah meunoe cerita. Nyang cerita lé teungku nyan meunoe lôn deungoe lôn. Rupanya i teungku nyan watée ubeuet-ubeuet manyak-manyak geuh nyan, nyan As-Sudais. Watée manyak-manyak geuh nyan bak saboh uroe mak geuh nyan geumagun, cukôp mangat geumagun. Geumagun geuundang teuk ureuëng syekh-syekh geuundang. Artinya syekh nyan ureuëng-ureuëng saleh-saleh geuundang u rumoh. Ka lheueh geumagun lé mak geuh cukôp mangat. Magun geubeudôh geuh nyan, geuh nyan ubeuet mantong geuh nyan Sudais nyan. Geubeudôh geucok teuk anoe teungku meugiak preuek teuk lam masakan mandum geuboh anoe. Manyak geuh nyan. Geuteupeue lé mak geuh geumeu'oh, "Ya Allah," teungku geupeugah bak nyan Sudais, "Pakon meunan akai kah aneuk meutuwah? Keupeue kajak boh anoe dum aneuk meutuwah lam masakan? Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk lôn, ya Allah, meunyoe lagée-lagée nyan akai, ya Allah, teungku neubi, ya Allah, aneuk lôn nyoe beujeuet keu imum manusia mandum, ya Allah." Beujeuet keu imum manusia. Rupanya jeuet keu imum Mekah kan. Sampai uroe nyoe, aneuk mak geuh, geuh doa mak geuh geutông lé Allah. Watée geumeudoa mak geuh beujeuet kah keu imum manusia, aneuk meutuwah, beujeuet keu imum masyarakat dum, rupanya jeuet keu imum Masjidil Haram. Nyang doa ureuëng syik, bukan? Ya, dakwah. Itu nyoe kan, teuh beungoh doa nyoe, oh, geuh. Seuôt lé malaikat, "Amin." Hana jeuet keu bui biet-biet, akai lagèe akai bui. Nah, ni. Macam takheun, keutat paléh kah, aneuk paléh kah. Geuseuôt lé malaikat, "Amin." Mupaléh deuh. Soe-soe nyang meurumpok iteunak, meukuboh-kuboh iteumeunak gob. Ya, meunan. Nyang keujeuet bèk meunan. Ya, geutanyoe ureueng chik. Teuwoe aneuk miet sab, nyang keuh beumenyambung tanyoe. Teuh geuteungku geupeurunoe lé gurèe nyoe, teuwoe meusi seumeubeuet bak-bak dayah kan. Teuwoe aneuk meutuwah bi saleuem, teuh tamong rumoh, "Assalamualaikum," beuseuring, "Assalamualaikum." Gèt. Ipak guru rumoh sikula beuseuring, "Assalamualaikum." Iwoe aneuk miet meuitéh deuh. Amanah teungku, amanah guru, bak iwoe aneuk miet itéh, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mak ai teungoh teumeurah likot. Rumoh mon lam rumoh, ai mon lawét nyoe kan, di bak depu. "Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok geupalét, geuplueng ju mak ai u luwa gak buka pintoe. Ban geubuka pintoe geudong geukalon meuteubong nyan. Hana ureueng geuh. Geu-eu aneuk geuh nyan geutanyong bak aneuk, "Soe kheun assalamualaikum tanyoe?" "Lôn, Mak." "Assalamualaikum, Mak." Susah gob-gob. Keu jak lét ma keu keudeh kon. Ha. Rupanya ideungoe lé aneuk, i teungku geuyue bi saleuem, di guru geuyue bi saleuem, teuh tawoe geuyue lét ma, seudangkan ma lôn gobnyan, kon payah geuplueng gobnyan ikeue kulét lôn likot. Jadi han nyambung, itu bukan dakwah. Dakwah. Ikeue aneuk teuh, teuh taneuk jak, tanyoe tapraktek keu aneuk. Teuh taneuk jak i rumoh, ban taneuk meurumpok ngon lakoe, "Salam, Bang. Lôn jak u keudè siat jeuet." "Ho kajak?" "Hai lôn teubiet keunan u keudè siat, keunan jak u Sigli uroe nyoe, ka uroe ramé-ramé keunan jak beulanja." "Oh jeuet." Ka siap mandum, ka lheueh taboh budak-budak, ka lheueh tapakèk masker kan. Ha, ban tajak aju aneuk teuh na inan. Tamumat jaroe ngon lakoe. Mumat jaroe ngon lakoe, cum jaroe lakoe. Lôn jak lé beuh, gèt, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lakoe. Teuh tawoe keu nyan cit. Ban tawoe teuh tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakoe inan teugom lom jaroe lakoe, cum lom. Kalon lé aneuk, "Masya Allah, mak lôn ngon ayah lôn kok romantis." Ya, romantis. Bukan watèe pajoh bakso selfie romantis. Nyang peue romantis nyan? Nyang paih ro mandum watèe geuh. Romantis di saat aneuk, peurumoh, pulang meunyoe na seumayang jamaah i rumoh, mantap lah kan? Bereh lah kan? Lakoe dong imum, Allah, watèe mugrib. Ka siap mandum peurumoh, ka siap, ka sôk jati leukong, aneuk miet ka lheueh tapeusôk topi mandum. Lakoe dong imum, Allahu Akbar. Teuingat peurumoh, "Ya Allah, Tuhanku," lagèe imum Masjidil Haram geude peurumoh. "Ya Allah, Tuhanku, lakoe lôn lagèe imum Masjidil Haram." Padahai peue Masjidil Haram, meuseujid Bambi nyang jeugeudong. Ya kan? Peurumoh samping, "Allahu Akbar." Aneuk teuh inan likot, "Allahu Akbar." Aneuk miet peunoh, ka idong lam kama, kudeuh ka bak sagoe lemari keudeh. Ulôn teubaca doa teuh sab, lakoe baca doa, peurumoh likot, "Amin." Aneuk miet likot, "Amin." Aneuk nyan, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina." Mumat jaroe, peurumoh ilèe phon krum teugom jaroe lakoe. Ya kan? Ban geuteugom jaroe lakoe sab lagèe abang nyang geuteugom ju abah teuôt, "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén. Seulama 20 thon ka tanyoe meukawen. 12 droe ka aneuk miet." Hah? Oh, 20 thon kon 12 droe. Ai, salah, salah. Seulama ka 40 thon atau 30 thon tameukawen, Bang, lapan ka awak nyoe. Neupeumeu'ah lôn, Bang, ateueh keusalahan lôn, kadang na pernah lôn magun, Bang, tabeue, sir, na masen, mamèh. Neupeumeu'ah, Bang, padahai droeneuh cukôp hék uroe malam neumita raseuki. Neupuwoe rumoh ngat mangat, neuh kadang-kadang teupitrok rumoh, Bang. Kadang-kadang ka masen lôn tagun, Bang. Nyata barosa nyang masen nyan, Bang, hana kusaja, sira meutunggeng mandum dalam. Gét keu lakoe. Bèk lé hana deungoe, ya? Ka geupeugah lé Peugah lé Abi Afidin aneuk teuk Walid neupeugah haba keupada gobnyan teuk, meunyoe ureuëng ka hana meuketek lé, ka seungab mandum, ka seb keupada gobnyan. Hai meunyoe ureuëng ka seungab mandum, berarti ka abéh meulinggai, peue tapeugah haba. Tawoe jeuet peugah pengumuman keulai, berarti jamaah Sirul Mubtadin nyang na di Cot Paleue ka abéh meulinggai mandum. Samadiyah lom, peue urusan. Bukan lé? Meunyoe meunan nyan keu dakwah ka, Nabi tanyoe dua macam geudakwah, na dakwah bil hal, tingkah laku, alèh nyan dudoe dakwah bil ma, peue maob droeneuh? Bil maqal. Makna maqal, qala berkata, bil maqal artinya dengan perkata, nyoe dakwah gét dakwah mana, nyoe dakwah bil maqal. Watèe saat Nabi ka geudakwah bil maqal, nyoe keu dakwah bil maqal nyoe nungku nyan nyang brat resiko. Dakwah bil maqal rayeuk resiko. Nabi tanyoe payah geutinggaikan nanggroe Meukah, Nabi geuhijrah u kota Madi gara-gara dakwah. Nabi Musa keu soe geudakwah nan tusoe, dakwah Nabi Musa keu soe? Keu Fir'aun. Bak Fir'aun geujak, geujak kheun bak Fir'aun, "Fir'aun, ka kheun Fir'aun hai. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Kukop beungèh Fir'aun. Beungèh Fir'aun, "Hai Musa, kah kèe peulara." Nabi Musa na pernah geupeulara, ipeulara lé Fir'aun. Panyang cerita, teungku, sampai geuteumeung tarék janggot Fir'aun. Nyan panyang cerita. Bèk tapeugah nyan, dek ham teumeung peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi, Nabi Musa pernah geupeuhanyöt lé mak geuh lam krueng ku, hanyöt keudéh bak Fir'aun, ipeulara lé Fir'aun. Rupanya beungèh that Fir'aun kareuna nyan. Ibeudôh ilét Nabi Musa. Ya, watèe jilét ipakat pasukan nungku. Plueng Nabi Musa trok bak Laôt Mirah. Ya. Sampai Nabi Musa geucok tungkat geupèh lam ié beukah laôt, plueng Nabi Musa lam laôt sampai lham Fir'aun lam laôt. Rupanya ilét Nabi Musa gara-gara geudakwah keu Fir'aun. Meunyoe meunan dakwah bil maqal nyoe ngon babah nyoe brat resiko. Nyang keujeuet bèk neupiké droeneuh mangat dakwah meunoe ku. Ladôm na teubayang ureueng mangat that awak dakwah tiep malam si manok, droeneuh si manok neuteumike. Mangat that teungku-teungku dakwah nyan tiep malam pajoh mangat, kan pajoh mangat nyoe ulèe rab beureutoh. I kamoe putéh ôk kon putéh ngon tuha, ku putéh layèe, Abi Afidin jieu ka putéh ôk dong, sadum ngon lôn. Ka putéh ôk kamoe, putéh ôk layèe kon tuha nyoe. Putéh bak meujak-jak keudroe. Ha, bak tiep malam meuseumike kiban cara. Nyoe gohlom tantangan lawét nyoe brat dakwah ku. Icaci lé gob, jikheun lé gob, macam jiancam macam. Brat. Ah, na tom pernah neudeungoe Teungku Ahmad Dewi? Toe ngon gampông Abi Fidin. Lewat nyoe dari hinoe, lewat Kuta Binjai keudéh, bagok nyang langsong laju gampông Ahmad Dewi di Cut. Di Cut. Ahmad Dewi sampai uroe nyoe hana nampak kubu teungku. Hana nampak kubu Teungku Ahmad Dewi. Malah na pernah ipeugah soe nyang meureumpok kubu Teungku Ahmad Dewi 1 miliar ibayeue. Hana nampak kubu teungku. Nyan ban beungèh keu Teungku Ahmad Dewi. Pakon gadôh Teungku Ahmad Dewi? Gara-gara dakwah. Nyan resiko dakwah. Meulikot awak Teungku Ahmad Dewi mubuet lom ureueng daerah Bagok, Daud Paneuk. Na tom neudeungoe jameun? Teungku Daud Paneuk, Teungku gadôh cit. Tapi kita nyoe nyang panyang mantong gadôh, ya, nyang paneuk gadôh ada dakwah. Ya. Hai. Di gampông tanyoe Teungku, hai. Teungku Zakaria jameun. Pak-pak dah, yai timbak bak dayah. Kenal lama? Hai Teungku Zakaria keunan nyang awai teuh dakwah watèe masa-masa dom, nyang timbak, nyang bak dayah timbak nyang teuh nyan. Daerah nyoe kan? Ah, empai simpang lé, anu. Bran, Teungku Rahman BTM, ka almarhum, Allahummaghfir lahu, Teungku. Payah éh lam penjara, dakwah. Mai droeneuh Teungku ka lheueh. Galom, nam lakèe bèk. Man lam moto Rio, ka lheueh. Lam moto Rio ipeuék. Sajan prang ku. Teungoh lôn dakwah beureutoh beudé, muprang geurudang-geurudung, beureutoh bom teungoh lôn dakwah. Ka lheueh lôn rasa, di. Hana ureueng ijeuet dakwah watèe nyan teungku. Lôn jak dakwah bak teungoh kota Idi pernah jikoh listrik, kana maté lampu tu. Sigura-gura, ya. Lampu sigura-gura, tiang sigura-gura ikoh. Ipeuduek bak teungoh kota Idi, jipeuduek meusen bot, teungku, ipuhu lampu, ipatroli ngon Rio. Lôn dakwah ku. Soe keuneuk dakwah bak kota Idi, gampông Ishak Daud, eh? Pernah dikuasai lé GAM 17 jeuem muprang teungku, iék bendera punoh mirah kota Idi. Hana soe jeuet dakwah, lôn lé dakwah. Lôn pernah icok lé Kopassus, ipeuék lé Kopassus lam moto Kopassus, yue dakwah lôn. Lôn dakwah ju teungku. Alui Mirah nyan, watèe gampông Abi Afidin nyan. Woi, cukôp ngeuri Alui Mirah nyan teungku. Jimuprang pernah itimbak i sampéng lôn teungku. Puam, itimbak lé teuntra i sampéng lôn. Ureueng lam moto geukrip beuraya kri. Ipeugah lé teuntra nyan, "Tembak aja supirnya." Supir ka itreun, lôn i dalam. Adak meuitimbak jadeh lôn. Nyan, droeneuh seunang até nonton deungoe. Cit galak deungoe maté lôn. Nyan galak. Brat resiko dakwah. Meunyoe meunan, nyoe keuh dakwah Nabi dua macam, dakwah bil hal, dakwah bil maqal. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak dakwah. Ya, peubuet tanyoe bak dakwah nyan. Tajak tueng ileumèe. Ah, ci deungoe. Nyoe malam nyoe taneuk peugah teuntang ileumèe. Ureueng nyang tueng ileumèe, ci neukalon. Nyoe tanyoe nyoe na sifeuet. Aneuk deungoe nyoe. Peue cit droeneuh teulewat aneuk miet, aneuk miet neu. Lagèe hantom ureueng ka. Ka. Hai. Na manusia nyoe na tipe basa tanyoe, na tipe. Lagèe tanyoe bloe HP ke ya. Tanyoe bloe HP keu na tipe, baik tanyoe peue HP Oppo, ya kan? Ah, tipe padum droeneuh pulan, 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 ya kan? Meunyoe meunan manusia nyoe na tipe. Ya, cara tueng ileumèe. Ci deungoe lé, cara tueng ileumèe na tipe manusia. Yang pertama, manusia nyoe na tipe gobnyan lagèe tanoh. Meunyoe bahasa tanyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe lagèe ôn keuladi, ôn leubu. Aci neu nyang peurtama tanoh. Nyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Nyoe cukôp göt ureueng meunyoe sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Meunyoe taeu tabiat tanoh, teungku cit göt tanoh. I tanoh nyoe tacangkôi itheun, tagilhô itheun, tabloh-bloh itheun, tatoh èk u ateueh tanoh jeuet, tapeubloe pih jeuet. Ya kan tanoh kan? Cukôp saba tanoh. Saba that tanoh. Ya, meunan. Cuman beuneuteupeu saba-saba tanoh nyoe eunteuk saboh saat imeungamok cit tanoh. Pane saba sabe teungku, eunteuk dudoe tanyoe iuet lé jih. Teuka maté kau talop lam pruet jih. Maka sigoe-goe na imubuet tanoh teungku, longsor nyan tanoh, sifeuet tanoh teuka imeungamok sigoe-goe. Tapi na meungamok teurakhir tanoh, nyoe keuh geucok tanoh lé Allah singoh geugom donya nyoe, nyoe tanoh geuseumpom u ateueh-ateueh. Rhot langèt u ateueh teuh geugom tanyoe. Ya, meunan. Aci neu manusia sifeuet tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen ku. Jitôh ujeuen mulai mugreb sampai suboh. Suboh ipiôh itôh ujeuen, alheuh ipiôh nyan ipiôh ju bèk itôh lé sithon. Sithon hana itôh-tôh ujeuen. Tapi meunyoe takueh tanoh, na ie lam tanoh. Bak kayèe teungku na nyang sithon hana ujeuen udép ih. Nyang bak u teungku sithon jeuet hana ujeuen udép ih. Pakon udép? Karena na ie lam tanoh. Mantong na ikeubah ie. Artinya tanoh nyoe bahasa geutanyoe meunyoe bahasa aneuk miet muda lawét nyoe rayeuk ram ikheun. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe tanoh. Sigoe itôh ujeuen sithon itheun. Na ureueng malam nyoe lam kawan nyoe lagèe nyan. Sigoe tadakwah malam nyoe, keu thon ukeue mantong tinggai keu. Nyang sigoe tadakwah, ukeue meurumpok ngon gobnyan geupeugah lom, "Hai Teungku, ka lheueh neujak bak kamoe ucot paleue jameun bak dayah Abi Afidin. Watèe Teungku peugah pulan, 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 ilôn geuthat ingat lôn Teungku." Nyan berarti lagèe tanoh nyan, rayeuk ram. Saboh. Nyang keudua, na manusia malam nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Lheueh tapeuteungoh gapeuh nyan hana musti tapeuduek bak uroe Teungku. Keunong angén nyan sijeuem ka tho gapeuh. Siteungoh jeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan hana treb beurtahan. Nyang keujeuet na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Lheueh tadakwah keu gobnyan malam nyoe, ék keu singoh tinggai keu. Singoh tinggai lé lagèe tho lom. Ah, berarti bagaih tuwoe keu. Nyan lagèe gapeuh. Nyang keulhèe na manusia lagèe ôn keuladi. Nyan, na tom neudeungoe ikheun lagu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi ka habéh ie bulut hana. Nyang bèk panyang lé tatarek nyan, takuah lagu kasét gob. Na ureueng lagèe ôn keuladi, ôn leubu. Bah tanyoe Pidie peue tatakheun, ôn peuek. Citoh ujeuen meulayeue mugreb suboh ipiôh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jeungeue teuh bak ôn birah nyan. Meusapeue meusaboh tijoh tan tinggai ngku. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Nyang keujeuet na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Tadakwah sampoe poh 2 malam meukuboh-kuboh ya ban ku lewat pintoe pageue geuteubiet meusapeue tan tinggai. Ha, nyoe tamsil ôn birah atau ôn keuladi bunoe. Maka lhée macam tipe manusia cara tueng iéleumé, nyang keujeuet udeb tanyoe lam donya nyoe lhée macam. Peue lhée macam Teungku, na ureuëng nyang geuboh nan saleh. Ureuëng udeb lam donya nyoe lhée macam tu. Nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saluh. Saleh, salah, saluh. Ha, ta-eu teuk nyang teuh tanyoe. Peue saleh, peue salah, peue saluh tanyoe. Ureuëng nyang saleh nyan ureuëng nyang tuoh pakek watée. Allah Taala geubri watée keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 12 jeuem malam, 12 jeuem uroe. 24 jeuem, barangkateue jeuem tabloe dub nan watée. Neubloe jeuem murah ngon jeuem meuhai watée sadum di dalam. Neubloe jeuem 7.000 atau 70.000 neubloe jeuem. Ét poh 12, lewat poh 12, pasti poh 1. Nyan jeuem 70.000. Neubloe jeuem 70 juta, lewat poh 12, poh 1. Neupat beda ata ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Kan sadum poh. Man beda bak ijak sagai. Ladôm na nyang model meusi inoe hat, nyoe teungoh 11, bak tanyoe ata ureuëng gasien na nyang ka poh 4 malam. Ata maté beuklam hana geuboh bateri. Ijak sagai, tapi watée teutap sadum. Meunyoe meunan ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang tuoh pakek watée. Allah Taala geubri keu geutanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Upo aneuk miet dum? Lôk ju lam kulah, ya? Ka. Meunyoe meunan ci neukalon, Allah Taala peue nyang geubri keu geutanyoe lam donya hana nyang gratis. Hana. Ipeugah lé ureuëng Allah memberikan nafah keu geutanyoe sangkira geuyue bayeue Tuhan nafah nyan cukup nyan pulan. Ipike lé ureuëng gratis, hana ku. Aci neukalon beuh hana nyang gratis dalam udeb tanyoe. Allah geubri harta keu geutanyoe. Harta nyoe geutanyong singoh di akhirat peue han? Geutanyong, geuhisab lé Allah. Pane harta nyan ho kaba, dari pane harta ho kaba, pat ka pakek. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyong lé Allah Taala, berarti kon gratis. Allah geubri aneuk geutanyoe nyoe gratis? Hana. Geutanyong lé Allah bak ma, geutanyong bak ayah, aneuk lam donya ho kajok. Na ka tham taipeubuet salah, na kayue bak buet göt. Meunyoe meunan mandum na tanggong jaweueb, meunyoe meunan kon gratis ku. Allah geubri peurumoh keu geutanyoe, na gratis? Hana, droeneuh ureueng inong geujok keu kamoe agam kon gratis, nyang keu jipayah taba jeulamé ku. Hana gratis, walaupun kadang tamita cara untuk beumeuteumé beugratis kan. Hai muduik musoh jih meunoe ku model nyang iseumanoe ngon sibak sabon jak tampan bak kulah malam kan. Ah, sang-sang kon gratis, pane gratis ka bayeue cit ujong. Nya meunan. Rupanya hana gratis dalam udeb. Peurumoh-peurumoh geutanyong lé Allah Taala, pane ho kaba peue kayue peurumoh keu singoh, geutanyong lé Allah. Allah geubri watée, nyoe watée mantong geubri lé Allah Taala. Watée nyan geutanyong watée. Maka Allah lé geubri watée keu geutanyoe. Meunyoe ngon watée geutanyong laén peue lom. Maka Allah lé geubri watée keu geutanyoe, Allah geumeusumpah ngon watée nyan. Wadduha, demi waktu duha. Duha nyan pajan? Beungoh, ya? Ka seumayang duha ka watée beungoh? Ah, beungoh geumeusumpah Tuhan. Walaili, demi waktu malam. Malam-malam geumeusumpah Tuhan. Wal asri, demi masa. Demi masa nyan, demi waktu, demi jam, demi detik, demi menit. Allah bersumpah. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan rugoe. Meunyoe meunan demi waktu, demi detik Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Innal insana, keubiet-keubiet. Nyan meunyoe basa ureuëng beuet, inna taukid. Geupeukuat lé Allah, keubiet-keubiet manusia nyoe lam keuadaan rugoe. Illallazi, ya, baru hana rugoe. Nyang hana rugoe soe? Illallazina amanu, ureuëng nyang beriman. Illallazina amanu wa amilus salihah, dan beramal saleh. Nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Soe ureuëng saleh nyan? Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ureuëng nyang menganjurkan manusia, nyang peuingat gob, watawasau bil haq. Peukheun, bithée keu gob, meunyoe basa geutanyoe. Ha, yang menyuruh orang lain dengan kebenaran, watawasau bis sabr, dan ureuëng yang menyuruhkan orang lain dengan, nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng nyang hana rugoe ureuëng saleh. Nyang keujeuet ureuëng saleh nyan, ureuëng nyang tuoh pakai watée. Siuroe simalam 24 jeuem Allah geubri watée geutanyoe. Ureuëng saleh udeb geuh 24 bagi lhée. 24 bagi lhée padum? 8. 8 tambah 8, 16. 16 tambah 8, 24. Nyang keujeuet ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Peue udeb 88 jeuem? Artinya 8 jeuem geuibadat. Nah, ureuëng saleh, 8 jeuem ibadat, 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Ya, udeb tanyoe lam donya, meunyoe ék tapakèk nyoe 88 jeuem nyoe ka saleh tanyoe. 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem ibadat. Di ureuëng nyang saleh nyan, ku meusti reutak Imam Syafi'i, jameun Imam Ghazali, nyan dalam watée istirahat nyang 8 jeuem nyan geuteumeung karang kitab keu geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takeuweueb. Itanyoe taseumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyan seumayang limong boh watée Teungku siuroe simalam. Nyan paleng teuga standar that taseumayang. Keu 6 menit sagai, saboh seumayang keu 6 menit. Ma meunyoe 6 kali 5, 30, berarti siteungoh jeuem sagai keu Tuhan. Siteungoh jeuem keu Tuhan, geuyue 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu Tuhan. 7 jeuem siteungoh teuk watée ibadat ho taba? Ho ka taba? Tapeuplueng bak, keujeuet tanyoe le hareukat ko. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, ka 15 jeuem siteungoh ko, 15 jeuem siteungoh keu hareukat. Ah, geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na ureuëng geuistirahat 8 jeuem? Hana lé. Pajan taistirahat uroe nyoe? Itanyoe lalée ngon HP, Teungku, simalam beungoh na nyang takalon. Ih, kamoe pajan meukalon, tawoe-woe dakwah, taeu poh 3, poh 4 malam mantong impep-pep bak HP ureuëng. Na nyang karab suboh keudeh, hana geu-éh-éh bak HP na. Nyang teumeunak meugasui teumeunak, nyang silak roe pih habéh roe-roe geusilak. Nyoe. Bak simalam uroe nyan lôn jak na ngon supir ipeuleumah até, ipeuleumah bak lôn, ci neueu Teungku pat teumeunak. Uma ureuëng tanyoe, ureuëng i Pidie nyoe. Sabe-sabe Pidie keu uma, ya Allah, Teungku, watée geuteumeunak han tajeuet deungoe. Hai bahasa Arakate apa lé? Arakate, Arakate pane na bahasa kamoe keu Pidie. Ya kamoe na keu Arakate, hai neumi teupeue tan keudeh daerah lôn nyang keu Arakate ni teupeue. Uma ya Allah, Teungku, lôn kalon leukiet that teumeunak ku. Aku ilong na cit kuteumeunak bak dakwah tiga ke, tapi hana roh makhraj lagée jih. Jih roh that makhraj ngulai. Mutasydid keudeh dia teumeunak. Na nyang panyang nam hareukat ni pun. Masya Allah. Nyan ka hana éh lé malam. Aci neukalon uroe nyoe. Nyan di gampông lôn Teungku, imeu malam. Watée musém meu, Teungku, moto meu, lheueh mugreb itreun, suboh hana piôh. Lang blang. Nyan kan ka hana istirahat lé neu. Watée istirahat, yue 8 jeuem hana istirahat lé. Jinoe ka musém moto keumukoh, Teungku. Ipudeb lampu lheueh mugreb, suboh hana ipiôh teungku, ikeumukoh, malam-malam ikeumukoh. Nyang tapreh ukeue nyoe awak seumula malam pakai senter bak ulèe. Tatanyong peue jeuet malam-malam, hai tem teungeut ku teungku. Pasang lampu tu. Nah, hai daerah lôn na nyang ka mubuet na, yak boh neuleueng malam, yak boh neuleueng malam pakai senter. Na nyang pernah yak tak ateueng malam pakai senter, nyang tapreh seumula ju. Ukeue sang lam blang nyan lagèe lam neuheun ju pakai lampu mandum malam-malam mubuet. Nyan kalon. Maka ci neueu teuk na keudè bak tanyoe tateubiet malam nyoe boh tajak rata keudè, taeu teuk na keudè tuléh siang malam, ya kan? Keudè siang malam. Ya, meunan. Peue siang malam, artinya siang ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu siang. Uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe. Lam keudè, berarti hana teubiet lé kan? Lam keudè nyan. Jak beuet hana lé geuh nyan, seumayang jamaah hana lé geuh nyan, gob sakét hana jak geuh nyan, gob meulinggai hana rôh geuh nyan, meulinggai geuh nyan barô rôh gob. Nyan ban ka watèe ubena ka peuplueng mandum, istirahat han meuteumeung, ibadat han meuteumeung, mandum ka keu hareukat, tapi kaya di nan cit. Pat nyang ka kaya teuh, nyang hana éh uroe malam mita péng, dub nan cit. Nyan. Ijih kaya hana teugantung bak hareukat, hareukat nyoe, nyoe hak sagai tamita, tapi kaya ureueng kon ngon hareukat. Na tom neueu ureueng ka na keu lam gampông, "That beu-o seuiet kah nyang keujeuet gasien keu ikah." Ya kan? Watèe takheun nyang gasien kah beu-o seuiet, karena beu-o gasien nyoe. Tapi na ureueng nyang geukeureuja uroe-uroe malam gasien cit, ngon kon beu-o keuh. Na nyang ureueng malam-malam geutempé ban ku, malam-malam inan ateueh kompresor teungoh geubuka bengkel malam, geumeukat minyeuk malam bak galon hana éh. Saban cit. Hana cit kaya, dak mudeh meuijo teuh kaya lagèe tarueng nyan. Meunyoe meunan kan ku, raseuki ka lheueh geuatô lé Allah, cuman hak sagai ikhtiar. Nyang keujeuet udeb tanyoe kon makna jih roh taéh-éh, tapreh, tahah babah langèt, kon cit. Nyang taneuk peugah bèk sampai gara-gara mita raseuki tuwoe keu Allah. Meunyoe meunan ci neueu teuk ureueng saleh, ureueng saleh hana mita raseuki ku. Tapi ci neueu soe kaya ureueng saleh-saleh nyan ngon tanyoe. Abu Kuta Krueng na tom neueu geujak tulak meutoh meu-u lam blang. Na geujak u blang Abu Kuta Krueng? Hana. Abu Mudi na geujak u blang? Hana. Tusôb di Jeunieb na geujak u blang? Hana. Moto Alphard geupakèk. Tusôb uroe nyan Alphard, nyoe sang ka gantoe Vellfire sang. Alphard. Igoe nyan Alphard geuduek, itanyoe laleng Al-Fatihah. Pakon han tateumeung duek Alphard, Al-Fatihah hana beutôi tanyoe. Oh, ka keu ngon Al-Fatihah. Hai mandum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pane paih Al-Fatihah. Al-Fatihah hana paih Alphard. Oh, meutalumpoe ha rumpok. Mai droeneuh ka lheueh neuék nunggu Alphard. Alhamdulillah ka. Moto droeneuh, moto gob. Na ureueng di Nagan Raya di Nagan Raya Teungku, daerah Alue Bili Nagan Raya. Ureueng bloe-bloe sawét. Geumeukaôi beu ék geupeugöt gudang sawét ini itu pulan puléh, geumeukaôi keu lôn. Kaôi teuh keu lôn, geubloe moto Alphard. Watèe lôn jak keudeh uroe jih Teungku, geujak tueng sigoe sikarau. Geupuyue peudong moto-moto lôn, geupeuék lam moto geuh nyang Alphard. Nyang keu kali lôn teumeung rasa Teungku. Mai droeneuh hom neuh. Ha, ka meuteumeung ék Alphard lôn, geumeukaôi keu lôn. Ya, malam nyoe soe na rencana meukaôi ju lom. Bukai lé. Meunyoe meunan cit dikalon teuk ureueng saleh nyan peubuet geuh. Taeu keunan hai, nyang keunan beularat nan. Abu Langkawi. Aci neueu Abu Langkawi, peubuet geuh ureueng nyan. Hana buet sapeue ureueng nyan, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet, geuseumayang, geupiôh seumayang, seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Itanyoe siat pajoh bu. Di ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, itanyoe siat taéh. Nya kan? Nyan beda ureueng saleh ngon ureueng salah. Abu Paya Pasi na neutom neuturi? Hai Abu Paya Pasi. Di sampéng gampông Abu Acik, peue sampéng gampông Abi Afidin, di Kuta Binjai. Ya kan? Abu Paya Pasi tu. Meunyoe neueu rumoh Abu Paya Pasi, masya Allah, cukôp raya rumoh Abu Paya Pasi, cukôp raya that-that ju rumoh Abu Paya Pasi. Tapi beuneuteupeu nyan, lam rumoh Abu Paya Pasi nyan na meuseujid di dalam. Lam rumoh na meuseujid. Di dalam leungkap na, trok bak jingki na. Jengki-jengki na lam rumoh. Teuta-eu na ruangan teungku lagèe rumah makan keudéh dalam. Keupeue na kurusi teuhias mandum. Rupanya jamé Abu Paya Pasi hana nyang uroe nyang hana jamé. Teutrok keunan duek ju lagèe khanduri pesta sabe-sabe lam rumoh geuh nyan. Geukhanduri keu gob. Trok jamé ureueng jak saweue Abu Paya Pasi meumoto-moto jak geubi bu dum. Nyan ban Abu Paya Pasi nyoe. Nyan Abu Paya Pasi 2014, ilôn lôn jak u Tanoh Suci, meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Abu cit ka sering geujak, ilôn rhot meusigoe ngon Abu meusapat maksud jih. Watèe meusapat ngon Abu di Tanoh Suci teungku. Nah, watèe kamoe di Arafah, di Mina kan, bermalam di Mina, ya, lôn cok tika, ya, na tika plastik ata meubloe idéh, kuleueng tika duek ngon Abu Paya Pasi peugah haba ngon Abu. Teuka hék peugah haba Abu, geukheun lé Abu bak lôn. Lôn éh siat, gèt Abu, geucok tah Abu, geupeuduek aju inan, geuéh di ateueh tah, geupeurubah aju droe ateueh tah. Ban geupeurubah droe ateueh tah, Abu plak geupet mata, teungeut aju mi oh. Meugroe-groe aju teungeut geuh lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, teungku sang treb teungeut Abu, sang meuhé-hé geuh Abu. Abu di Arab teungku han ék meutalét, bi kutat tajam geujak Abu. Taeun sang inoe payah tamat babak bahô, tamat babak geutiek geuh geujak. I Arab, prek-prek tinggai tanyoe likot. That tajam geujak Abu, lam uroe tarek nyan curah cru, curah cru, ilôn hék lôn lét Abu. Rupanya lôn eu sang hék geuh Abu plak geupeurubah droe ban geuéh meugroe-groe aju teungeut. Lôn pike treb teungku, hana trok meu-10 minét, bruh geubeudôh. Geubeudôh geujak tui seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Leupah geubeurangkat Abu meulôn teh di ilôn. Lôn peurubah droe teungku cukôp treb, hai tem deungoe dai loading, lé han teupaké rupanya. Plak, deungoe ku ban deungoe ku, ya Allah Tuhanku, jigulong tika-tika gob, hana jaga ku ilôn. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan trok bak éh siat. Nya, nyang keu nyang peurtama ureueng saleh. Nyang keudua, ureueng salah. Soe ureueng salah nyan? Tinggai seumayang desya rayeuk. Na salah peue hana? Salah. Tapi beuneuteupeu ureueng tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt, nyoe beugöt deungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca, nyan nyang kok gawat nyoe, kon punca salah. Tinggai puasa desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai jakeuet. Berencana liburan? Ke mana pun cuma satu jawabannya. Agoda untuk harga hotel terbaik di mana pun. Desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai haji, desya rayeuk meunyoe ka mampu ka lagèe abang ka seb syarat, tapi nyan kon punca salah. Buka aurat desya rayeuk, tapi kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi kon punca salah. Meunyoe meunan toh cit punca salah? Punca salah dalam udeb geutanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyang keu bak tinggai beuet nyan ubena desya meusapat. Gara-gara tinggai beuet. Maka watèe geuceurita lé Abi Afiddin, walaupun secara singkat geupeugah bunoe kan, inoe kana nyoe ureueng-ureueng tuha bunoe kana geupeugah kan? Kan? Teumasok murid Abi Afiddin na nyang muda-muda that, bah meuigoe gohlom timoh. Sampai payah boh igoe palsu, goh timoh igoe. Ubu beuet that. Ha, kan? Ya, nyang paling muda menurut Abi Afiddin meunoe umu 40 bah. Nyan nyang muda. Ya kan? Nyang tuha, na nyang umu 70. Ya, malah geupeugah lom, alhamdulillah, nungku na nyang model beuet Iqra lom, ya kan? Ha, ban lôn deungoe nyan, weueh até lôn, ya Allah, Tuhanku, bak geutem beuet meunan mantap that nyan. Ya, ka? Maka lôn peugah bak Abi Fidin nyoe malam nyoe lôn peugah keu masalah beuet mantong. Gèt lé Abi Fidin. Ya, peue-peue nyang meurumpok jinoe yue peugah. Ka? Aci deungoe lé mi. Maka tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Ureueng tinggai seumayang Teungku, nyan bèk neupike leubeh bahaya. Hai, memang bahaya tinggai seumayang. Tapi beuneuteupeu sidroe ureueng seumayang hana tinggai-tinggai. Meunyoe tinggai beuet, han jipakèk seumayang nyan. Meunyoe tinggai beuet, maka mantap that droeneuh kan tem jak beuet. Nyang keujeuet bèk bangga até lakoe geutanyoe ka seumayang sabe-sabe, aneuk teuka item seumayang, alhamdulillah, Teungku hana tinggai lé seumayang. Tapi meunyoe hana ibeuet, han jipakèk. Nyang keujeuet kana ureuëng meunoe geupeurunoe, geupeuturi nyang kamoe-kamoe ka ureuëng jak dakwah kan sering meunan. Teupiôh bak saboh rumoh dudoe, po rumoh geujak duek di sampéng, ladôm trok bak peurumoh geujak duek kan. Ha, geujak peugah haba keunoe, "Alhamdulillah, Teungku, that treb ka kamoe harab droeneuh beutrok keunoe, Teungku." Siap lewat aneuk geuh nyang gadih. Geutunyok Teungku nyang sinyak lôn, Teungku. 22 ka umu. Nyoe 23, Teungku. Thôn 2000 uroe jih lôn meukawen, Teungku. Nyan, Teungku, nyang tuha, ya inong, Teungku. Nyan hai Teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh, Teungku meutuwah, cukôp leupie até lôn hai Teungku meutuwah, jiéh malam hana isuet jilbab, Teungku, tayue suet hai tem suet jilbab, Teungku. Nyan, Teungku, lôn peugah bak droeneuh, seumayang, Teungku, poh 4 ka ibeudôh, Teungku, seumayang tahajud. Iseumayang tahajud sampoe suboh, Teungku, seumayang sunat fajar. Artinya seumayang suboh, lheueh suboh, Teungku, sambong duha sampoe poh 11 uroe. Keudeh, Teungku, seumayang sabe-sabe, Teungku. Ipuasa, Teungku meutuwah, lôn peugah bak droeneuh, gob Senin Hameh puasa, jih Rabu-Rabu Selasa puasa. Pat jih jinoe hinoe bak dayah teuh hana, Teungku, i kuliah i Banda Aceh, Teungku. Ah, tamat SD uroe jih inoe lôn jak jok ju bak kak keudeh i Banda Aceh, lheueh nyan SMP deh SMA nyoe i kuliah aju, hana jak beuet. Hana, Teungku, neujak lét ma neujak. Meuputa makna jak lét ma, kan payah geuplueng jih, ma geuh nyan keu geuh nyan kan? Ma jih keu geuh nyan? Ah, payah geuplueng nyan ikeue, lét lé jih i likot. Artinya keuneuk peugah ma ngon aneuk nyang sadum bangai. Nyan seumayang jih, puasa jih, han jeuet pakèk meunyoe hana ibeuet. Neupatéh ban? Neueu lôn buktikan. Nyoe seumayang han jeuet pakèk gara-gara hana beuet. Hai. Watée talop dalam kitab, kitab nyang paleng miyueb sampoe kitab nyang paleng rayeuk le that-that, peurtama phon bak kitab, nyan dak tabeuet matan Takrib, nyan ilée phon meurumpok. Adak Bajuri pih nyan ilée meurumpok, Kitabut Taharah. Keu nyan lam kitab phon kan? Puta Kitabut Taharah. Kitab masalah bab meusuci. Maka watée neumeurunoe neujak bak beuet, keu nyan ilée geupeurunoe cara meusuci. Kiban cara peugadôh najih, kiban cara peugadôh hadah, teuh najih rayeuk, teuh najih mutawasitah, teuh najih nyang sangat beurat, mughalladhah dan sebagainya. Ya, teuh najih hukmiyah dan sebagainya. Geupeurunoe najih, ahli nyan geupeuturi ié bak geutanyoe, teuh ié mustakmal, teuh ié mutlak, teuh ié mutanajis, teuh nyang geuboh nan najis, ya, teuh mutanajis, ya kan? Ha, teuh ié mustakmal nyoe geupeurunoe bak tanyoe. Aci neukalon teuk, maka kitab nyang pertama, bab pertama dalam kitab, Kitabut Taharah, meusuci lé. Ah, lheueh kitab Taharah, baru Kitabus Salah, baru seumayang. Pakon awai geupeugét meusuci ngon seumayang? Sebab tergantung seumayang bak meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, hana beutôi seumbah. Tanyoe uroe nyoe ié nyang mantong, nyan ié nyang menyucikan, ié suci menyucikan kadang hana taturi. Ijih ié na nyang suci tidak menyucikan. Na ié nyang suci lagi menyucikan. Ié suci tapi tidak menyucikan. Toh contoh, ya, ikeue meusti ikeue lôn nyoe dua boh. Nyoe na ié Lasegar. Nyoe ié Lasegar nyoe suci peue han? Suci, meunyoe suci, tingkat jeuet tajib sagai, tapi han jeuet menyuci, meunyoe rah ié nyoe han jeuet nggo. Han jeuet rah ié. Meunyoe meunan trok jieb, meunyoe jieb jeuet. Ya, jieb ju. Ka? Ya, sipeue teuk na ié Aqua. Nyoe suci dan bisa menyucikan. Meunyoe meunan jih suci tajib pih jeuet. Untuk tameusuci ngon jih pih jeuet, jeuet tueng ie seumayang. Jeuet rah ié, jeuet rah ék. Ya, meunan. Ci neukalon teuk, tanyoe di rumoh uroe nyoe Teungku na lam rumoh tanyoe uroe nyoe lam kama na kama manoe. Ka ya? Ah, boh tajak lam rumoh tanyoe atawa bak meuseujid keu na kama manoe, ah, tajak bak-bak galon na kama manoe. Ah, lam kama manoe nyan keu na kulah. Na kulah. Uroe nyoe na tong lom, tong atôm nyan taimeukat Teungku. Nyan meunyoe seumpat ié jih hana troh dua kulah ukuran, ukuran dua kulah lam kitab. Ya, artinya kon dua boh kulah, ié beuna dua kulah ukuran jih. Nyan meunyoe seumpat ié niet di dalam, ka sikhan ada kala. Nyan keu ié tinggai meusaboh tima meunyoe takruek tacok jih. Nyan kan ci neukalon teuk kadang di dalam nyan neupereksa di dalam. Man lakama manoe tanyoe kan, ha, tapeugah teungku kan hana aman daripada cicak nyoe kan? Itamong cicak ban tapeudeb lampu, plak, itoh ék cicak keunan. Meunyoe rhot ék cicak u dalam, nyan ié nyan ka meunajih. Hana musti ék cicak, aneuk nyan binatang nyang ipo-po nyan. Meunyoe maté binatang nyan rhot keunan, bangké rhot. Ijih meunyoe ié niet teungku, ié nyan hana musti beubeurubah warna, hana musti beurubah rasa, hana musti beubeurubah ié. Tapi meunyoe ié niet, teutab ié nyan jeuet keu najih, keucuali ié le-le. Meunyoe ié kulah raya teungku, nyan rhot najih u dalam. Nyan geusyarat ilée beubeurubah rasa, warna kan. Bèe jih nyan ban tacôm. Nyan, meunyoe hana beurubah, hana peue-peue. Tapi meunyoe ié niet teungku rhot bangké u dalam, rhot binatang, ya, binatang halôh-halôh nyoe, pluek rhot u dalam, rhot bangké. Meunyoe meunan ié nyan ka meunajih. Nyan tinggai teuh ié lam tong nyang sikhan. Itanyoe ék teuh sakét. Tabeudôh tatoh ék, lheueh tatoh ék meutacrông teuh ié nan, atawa tatoh ié, syab, tacrông ié nan, bram tarah. Sedangkan ié jih ié najih, tarah na, tarah najih. Nyan ka saban lagée meunoe juga, meunoe neuku neucok gayong, neutheun ié mantong, brum, neutoh ié lam gayong, abéh neurah ék, toh ék, neucok ié, neurah ék, saban jih hukôm. Hai dak jih pih ié najih jih kan? Neucok ié jih neurah keunoe na suci? Hana, nyang meunan. Beudôh lheueh tarah bram brum, bram brum, tacrông laju inan. Lheueh tarah ék, tabeudôh tasôk rot, tasôk iluweue tanyoe agam. Beudôh tui seumayang keudeh. Beudôh ya, yak seumayang. Na suci dah. Jeuet pakai seumayang. Ha, ni gara-gara ié. Nyoe lakée meuáh kamoe nyang tuha-tuha ya agam-agam. Ha, kan? Kadang peunyakét teungku kana gula, tanyoe kana putai kheun peunyakét kolesterol hana keudeupeue, na nyang teutueng ié teungku siat-at ié meucrét-crét ié. Beudôh ya tueng ié nyang keujih ka kan geuyue kan sunat tanyoe teutueng ié teugeureuhem-geureuhem kan. Geuyue geureuhem. Teutueng ié. Geuyue tran bacut geuyue geureuhem. Nyang keujeuet na ureueng agam teuh kamoe keunan WC toto meunoe bak teumpat tueng ié. Nyan tadeungoe nungku blah radeh. Tapike, "Ya Allah, dong kupeue keuneuk meulinggai geuh lam WC." Rupanya kon cit meunan geuyue, geuyue tran lé beuhabéh. Ya, malah tateugon bacut lakée meuáh basa bak brok nab teuh. Tateugon lé lagée ureueng meulinggai. Ureueng meulinggai teuh geuseumanoe kan geuyue urot bak pruet. Geuyue urot peulan-peulan, geuyue teugon bacut man bék brat-brat. Ha, keupeue? Supaya ngat habéh teubiet ék. Ah, ngat habéh teubiet najih. Bék sampai tanyoe kan tajak tapeusuci, ju siap tapeusuci, nyang ban tabeuet, enteuk ban meubot, geupren, iteubiet ék lah. Sabab ureueng meulinggai nyan kan ka teuhah punggong. Iteubiet ék lah, meunyoe sempat iteubiet ék lah, ka payah seumanoe lom manyét. Meunyoe keunong bak ija gapan, ija gapan ka payah tarah, kan ka meunajih ija gapan. Ya, ni, nyang keujeuet geuyue urot, geuyue urot ilée. Nyang keujeuet teutatong ié meunan, no. Geuyue geureuhem-geureuhem ilée, ka hék teuh hana lé iteubiet, barô tarah, barô peulop. Ya, itanyoe kan, preng, ju siap pulang moto meukarat, ban tajak ngon moto sewa, sya, yo teutinggai niko. Creng, ju siap ipiôh tacok ju ié bram tarah, tapeulop ju lé luweue, huap dalam trok lam moto, khuk batok, creng, iteubiet. Iteubiet meusaboh titép mantong, teutap na pupuk nasi droeneuh. Najih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, beudôh seumayang. Ka gahék na seumayang? Ya, meunyoe hana meuoh bab nyan mantong ka meuramah dum seumayang. Ban hana paih seumayang, óh ujong ka hana paih puasa mandum ju hana paih. Ya, maka kitab yang pertama taharah, masalah meusuci. Meunyoe meunan teungku, pang ulée segala kesalahan, punca daripada kesalahan hana beuet. Hana beuet. Tanyoe hana beuet teungku, ata-ata haleue jeuet keu hareuem bak tanyoe. Ata haleue jeuet keu hareuem. Neupatéh ban. Aci neukalon beuh, nyoe ata haleue jeuet keu hareuem. Neubeudôh lakoe, beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem lé? Haleue. Beudôh lakoe neuh geujak u blang, geuceumangkôi lam blang sampai inan macam, geuteumabu lam blang sampai geuseumula lam blang inan jeuet padé. Ka jeuet padé mantong haleue, ka sibuleuen mantong lah haleue geuh inan lam blang. Sampai ka koh padé, ka na meulhèe buleuen ka koh padé, geucok padé nyang ka masak nyan geupeubloe padé nyan. Haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng jak bloe bajèe keu peurumoh saboh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupuwoe rumoh, isôk lé peurumoh ka hareuem. Nah, meunyoe hana beuet, hareuem. Rot jalan teungku jeuet keu hareuem, rupanya roh meubloe bajèe puntông sapai. Imiyueb teuôt gantueng bajèe nyan. Abéh boh-boh beutéh deuh u luwa, meugeuwét-wét di luwa rumoh, ikalon lé gob nyan, bak ikalon lé gob nyan jeuet keu hareuem sôk bajèe nyan. Adak meulah rumoh nyang ikalon lé lakoe, peue ngon bajée nyan, meuhana bajée pih hana peue-peue. Nyoe bajée sikhan boh beutéh geudeuh, meunyoe putéh lagée boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagée boh ubi teutot. Paki. Meunyoe meunan geusok bajée deuh sapai, nyan sok bajée deuh sapai, desya geuh, desya sok bajée nyan, hareuem sok bajée nyan, ya. Meunyoe hareuem ku meuhareuem teuh ureueng-ureueng peubloe hareuem, ya. Hareuem ureueng peubloe bajée teuh han urat ibuka ipeubloe. Nyang keujeuet kan ka meusambong neukalon hareuem. Hai Teungku, ureueng peubloe peue urusan keupeue jak peubloe bajée nyan? Kan nyan urusan ureueng sok Teungku, ka ieu ureueng sok lagée nyan keupeue ipeubloe boh. Bantu maksiet. Pakon han tapeubloe bajée beupanyang-panyang ju keudeh, bék tapeubloe bajée nyan. Nyan neukalon. Ai mi, aci meunoe lôn peugah mantong bak droeneuh. Meusi droeneuh neuseumayang. Dalam seumayang droeneuh padum macam nyang jeuet leumah, nyang jeuet deuh, padum macam? Dua macam. Nyang pertama muka, nyang kedua paleuet jaroe, zahiran wa batinan, keu likot, nyan nyang jeuet deuh lam seumayang. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Peue jeuet bateue? Teuhah aurat. Meunyoe meunan tapak aki nyoe aurat? Nyoe. Ureueng peuka aurat lam seumayang, bateue seumayang. Di luwa seumayang ureueng buka aurat, kiban huköm? Kiban huköm? Desya. Desya rayeuk peue desya ubeuet? Desya rayeuk. Meunyoe meunan malam nyoe nyang jak keunoe nyang hana sôk kawöh aki, desya rayeuk. Hai, pat nyang meukeubeunoe droeneuh jaweueb? Nya, nyang deuh tapak nyan, meulam seumayang deuh tapak bateue seumayang kareuna aurat. Meunyoe meunan deuh tapak aki ureueng inong, desya rayeuk. Peue lom deuh rhueng aki neuh. Meunyoe meunan mulai malam nyoe, nyoe keuh iéleumé nyoe. Beuneupatéh, hana patéh neutanyong bak ulama keulayi talôn peugah. Mulai singoh mieu teubiet mandum jak u keudè, bloe kawöh aki, sôk kawöh aki. Teuh geuteubiet u luwa rumoh geusôk kawöh aki, nan deungoe. Sôk kawöh aki, hai Teungku, lôn hana péng Teungku, lakoe ku tukang meu'en bola. Ah, peugah bak lakoe, sipatu cok keudroe kawöh aki bi keu lôn. Meusi nyan lôn peugah hana patéh, hana patéh kan? Hana patéh na awak deh. Maka lakoe-lakoe malam nyoe, ho lakoe. Peugah bak peurumoh, bloe kawöh aki yue sôk bak peurumoh. Asai teubiet u luwa rumoh, sôk kawöh aki. Nya nyang ka beutôi. Meunyoe meunan desya nyan. Keucuali na masalah, na bab droe Teungku nyang geupeumeu'ah eunteuk. Na nyang bab-bab geupeumeu'ah. Meusi lagée ureueng inong mudhuruk geupeugah lam kitab. Ureueng inong geujak u blang, ya kan? Kalang blang ideh nyan pusok kawöh aki di malang blang. Ah, nyan bék sampai trok bak keunan pi pakèk kawöh aki, ceumacah pakèk kawöh aki droeneuh. Nyang ka ceurita laén, ideh lam glé dak keureuja peue kawöh aki, patu ju pakèk. Ah, pakèk patu peucok ju. Ya, ka? Hana teutap ngon duroe teuh. Ya. Nyoe ceurita neuwét bak jalan neujak ai meusaboh nyan pulom teuh neuék honda meusilak rot neuhabéh boh-boh beutéh. Sabab na ureueng agam neuku, jangankan geu-eu badan, geu-eu aki mantong meutata geuh. Tau teungoh na nyang lagak bacut keu aki geuh kan? Ha, teukeunong seulop, keunong seulop, seulop ceungkleut bacut, meunan ka hana meumeuho tingan teuh. Tingat, "Ya Allah, Tuhanku, beda that-that ngon peurumoh lôn, ya Allah, sinong nyan beda. Entah meuceungkleut meunan teubayang ku burông malam baroe meurumpok." Bak burông teujak meuceungkleut. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Neu, nyang gara-gara hana iéleumé ata haleue jeuet keu hareuem. Hai, beudôh lakoe neugeujak u laôt. Haleue apa hareuem? Haleue, beudôh lakoe neugeujak u laôt, geujak keumawé, haleue Teungku. Khuam, ikab eungkôt saboh ubé boh beutéh raya. Haleue apa hareuem? Haleue, beudôh cok eungkôt puwoe u rumoh. Haleue. Beudôh peurumoh pusieng. Haleue. Bak pajoh ka hareuem. Pakon hareuem? Rupanya cara peusuci salah. Ban hana beutôi geupeusuci eungkôt, Teungku, darah-darah eungkôt geumeuroh meupajoh, watée nyan meutagun pulang geupuwoe si, kadang darah-darah si. Iji cara peusuci meunoe, Teungku, nyoe nyang jeuet keu masalah. Geucok geupasoe layan. Geuplè ié layan, geucawoe layan, layan geucawoe, huap, geucawoe layan nyoe, siap geubeuet sie nyoe. Nyoe bak sie nyoe mantong najih peue hana? Mantong hai meunoe lam ié darah kan? Cok sie nyan plup pulop keudeh. Cok ié boh lom, huap, cawoe lom. Nyan meutamah watée neuboh ié ka meutamah lom najih, ha. Beudôh beuet lé inoe, pasoe lé keudeh, boh lé ié. Nyan siumu udeb neupeugah that-that that mina. Kiban cit beudôh plè curah. Ya. Keucuali laraga, geuta plè laraga, brum, ka itreun ié u yup. Ya. Mana sabe-sabe meunajih? Saban lagèe tanyoe peulop bajèe, tapeulop bajèe lam meusén cuci. Jameun kan bak binéh krueng, tasintok-sintok ju lam krueng keudeh. Tapi malam meusén cuci blum, nyan taboh tu ié na ija keunong ié ata aneuk miet na. Boh ié na u, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, minat teududoe, siap, tapuka. Brum, itreun ié rakyueb keudeh. Nyoe bak ija nyoe mantong najih boh hana? Mantong beudôh tôb lom, boh lé ié lom. Nyang keu nyan buet. Teududoe ka na meupeuet goe tapeugöt meunan. Padahai mantong najih. Plè meuloto dalam. Cok inan beuet nan pasoe lam peungeuring keudeh. Putôh jak adèe. Ka meunajih meusaboh mandum. Sôk bajèe ka meunajih nyoe. Nyang keu nyoe peunyeubab. Makiban cara Teungku, meunyoe meunan cok curah siôn-ôn plè wée ateueh. Hai dah mubuet Teungku, meunyoe hai mubuet nyang keunong najih bèk peusapat. Meusti nyoe ija keunong iék saboh nyoe, ya. Nyang ija nyan tam peumeukleh. Ha, berarti laén hana meunajih, peue masalah keuh, ya? Ya, ni, ya, penting ileu. Meuhana meutasôk di bajèe najih tapi. Sôk bajèe najih, pajoh eungkôt meunajih rupanya. Teungku, nyang keu nyan udép tanyoe meunoe, Teungku. Tabuka aurat dosa dia, ibadat keu Tuhan na, nyan keu penyebab doa hana geutueng lé Allah. Rupanya geupeugah lam kitab, lam kitab hadis Matan Arba'in. Sidroe aneuk miet muda Teungku lam padang pasir idong. Ibeuet jaroe ban dua blah, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot para sahabat. Sebab neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Talakèe bak lôn, lôn tueng," kheun Allah. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah? Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Jih troe ngon barang nyang hareuem. Fa anna yustajaba lahu. Kiban doa jih geuneuk tueng lé Allah. Nyan kalon. Meunyoe meunan nyoe keu udép tanyoe. Tapajoh ka hareuem. Bak tajieb ka hareuem. Bak tasôk hareuem. Itanyoe watèe teubayang keu jieb, watèe geukheun minuman haram. Droeneuh teubayang minuman haram peue ta? Peue ta? Arak dan tuak. Meunyoe nyan tapeugah arak ngon tuak, ya Aceh sampoe kiamat ureueng sang hana geuteumeung jieb arak ngon tuak keucuali tiak bloe Medan idéh. Boh pane nyang ka imeukat arak ngon tuak ya Aceh? Hana, tapi beuneuh teupeue hai mi, nyoe la seugar nyoe jeuet keu minuman haram. Nyoe ié aqua nyoe jeuet keu minuman haram, ié kupi jeuet keu minuman haram. Ék jeuet Teungku, sini kalon contoh. Sidroe ureueng geujak bak keudè kupi. Teungoh nonton bola, musi preuek ureueng kutat cai teungoh nonton bola, surak meuapui nan. Geukheun bak ureueng meukat, "Eh, kupi saboh." Beudôh ju i luwa nyang di geudong, ipeuduek bangku-bangku geuduek i luwa, teng, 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 kupi singa, geujieb lé kupi keudroe gom. Oh, lheueh geujieb-jieb kupi di ureueng po keudè kan ka lalè lam keudè keudroe. Teududoe gob lalè geubeudôh nyan pruh geuteubiet hana geubayeue kupi gob. Nyan haleue peue hareuem? Ha? Ha, ni kan ka kupi jeuet keu hareuem ni. Ha, teubayang nyoe tuak sagai hareuem ku. Tapi bak gara-gara hana bayeue kupi gob, kupi nyang hareuem jieb. Tacok aqua gob hana tabayeue, hareuem. Ya, ni kalon hareuem. Meunyoe meunan hék di Teungku meutuah. Hai. Nyoe ié putéh Teungku, meusti neujak bak kulah kan, neujak tui seumayang, bak kulah. Neucrông ié neurah gaki. Nyan kan aki kan lhèe goe sunat rah kan? Siap neurah. Sigoe peureulèe, lheueh nyan nyang dua goe teuk siap keu ka sunat. Lhèe goe kan? Meusti neucrông ié sigoe teuk ram neurah lom. Kiban huköm? Ha? Peuet goe neurah aki meusti, kiban huköm? Meukruh. Nyan meukruh nyan bak soe meukruh? Nyan meukruh nyan meunyoe ié rumoh neuh. Ié rumoh meukruh nggu, ié droe teuh meukruh taboh-boh ié. Tapi meunyoe bak ié bak gob, salah-salah jeuet keu hareuem nggu. Tajak cok ié gob. Maka ié Arab, ipat nyang Abi Afidin nyang ka lheueh jak u Arab. Ilôn ka lheueh cit. Lôn kalon di Arab ituléh Teungku nyang ban tajak keu bak ujong keudè Teungku ipeugöt na bintéh meunan Teungku na kran ié. Di Arab nyan cukôp payah na ié Teungku, ié putéh payah that na ié Arab. Ituléh inan bahasa Arab, ubé raya ka lheueh lôn eu dua boh tuléh that. Nyang saboh meunoe ituléh, "Ma'u li wudu'in faqat, la li syarib." Ituléh, "Ma'u li wudu'in," nyoe ié nyoe untuk tui seumayang. Ya, faqat, tok, meunyoe tôh seumayang, tôh seumayang. Ma'u li wudhu'in faqat. Nyoe ié nyoe untuk tôh seumayang tok. La li syarib, hanjeuet jieb ié peugöt. Hanjeuet jieb. Nyang meunyoe tajieb hareuem, eh. Na saboh teuk ituléh lom. Lôn eu lom bak bintéh tuléh, "Ma'u li syarib, la li wudhu'," ituléh. Nyoe ié nyoe untuk jieb, hanjeuet tôh seumayang. Nyang meuneuk mangka jieb, jieb mantong, hanjeuet tueng ié seumayang. Nyang keujeuet kan bak kulah nyan. Meusti bak kulah meuseujid nyan kai khusus, meunyoe kai khusus, nyoe ié nyoe khusus untuk tôh seumayang. Nyang meu-ié hanjeuet rhah ngon ié. Hanjeuet rhah ié ngon ié. Man pakon bak tanyoe ureuëng hinan geucrông ié, geutôh ié, geurhah ié, peunganyan geurhah ék, peunganyan hana ituléh khusus untuk wudhu'. Meunyoe ituléh bak kulah nyoe khusus untuk tôh seumayang, hanjeuet, hanjeuet rhah peubuet laén, meutôh ié hanjeuet. Ngon ié nyan. Maka na bak tanyoe le ié hom ka pakai, ka pakai. Maka bak tanyoe ci neueu kan bak mon meulasah tanyoe kan. Ya, nyan kon untuk tôh seumayang mantong, rhah-rhah Honda na inan. Nyoe rhah ija cit ka biasa aju nyan, krah kruh, krah kruh jameun kan. Ibi nai kulah aju nyang crông lé ié brung, brung lé manoe-manoe lam bak kulah. Bila peureulèe cok iya-iya plung lam kulah dah nan kubileue. Ya kan? Ha, ni. Tanyoe ka le kan? Ha, nyang toto mon meulasah cit bak kulah inan jak manoe geurubang, geurubung, geurubang, geurubung gob ipeu-é ié keunan lam kulah nyan ngon sanyo. Sanyo nyan listrik. Listrik nyan payah bayeue. Ngon peue geubayeue? Kan ngon péng meuseujid, Teungku. Péng meuseujid, i gob ijok seudeukah untuk nyan, kon untuk manoe, untuk tôh seumayang. Ka hanjeuet, Teungku. Ha, lagèe tanyoe tajak meunoe cuntoh. Tabeudôh tajak u meuseujid, siap tajak u meuseujid. Watèe tajak u meuseujid ngon silop kulét tajak, silop meukilat. Tabeudôh tanyoe siap tasuet silop. Itanyoe silop kulét keu bèk keunong ié, Teungku, kan? Tacok silop tanyoe tajak keubah keudeh. Tacok silop gob tajak rhah. Nyan kiban hukôm? Ha, dosa teuh. Ah, payah lakèe idin bak gob. Itanyoe nyang gura silop nyoe, hanjeuet keunong ié silop gob jih. Ya, keucuali memang silop ka iseudiakan inan. Ya, ka ipeuduek keunan lawét nyoe silop, silop wakaf itu lé kan. Atau hana ituléh silop wakaf, silop-silop Swallow ka itinggai inan nyang model 11-11 sapeue ju. Nyang jang uneun bandua blah, teuh tasok, Teungku, teuh taneuk jak wie keudeh ba uneun. Peue jeuet, rupanya silop uneun bandua. Ah, nyan laén cerita nyan. Ya, nyan ka sediakan. Tapi cok ata gob hana lakèe idin jak rhah hanjeuet nyan. Ha, tu. Kop le dosa tanyoe nyan. Ah, teuh tajak Teungku sab, nyan eu tagak akai tanyoe lom. Brang, brung, brang, brung, tarhah silop tanyoe ka abéh bulut, tabloh, tabéh. Teuh troh keunan ka meususon silop gob, tabeudôh tagilha tu silop gob. Nyan dosa apa? Dosa. Meusti silop geutanyoe gleh, ibloh lé gob, na beungèh teuh. Beungèh meunyoe meunan bloh tu silop gob dosa. Kok jai dosa teuh? Hana ileumèe. Beudôh jak seumayang. Pulang mantong sipatu camat, bacut nu cit tabloh ju ma keu camat ko. Teuh geuteubiet camat, sipatu camat lagèe sipatu woe i blang, sipatu camat. Ha, udah kan? Hanjeuet balas dendam bak sipatu, balas dendam bak ureueng ju keudeh. Ha, nyang hana beutôi keudeh peugah, keupeue tajak bloh sipatu bak camat. Ha, sebenarnya contoh nyang paling toe lôn peugah. Bukai lé, meunyoe meunan tapuwoe teuk hana ileumèe Teungku nyan. Maka tapajoh ata hareuem. Nyang keujeuet Allah Taala dalam Al-Quran, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, kulu, pajoh lé gata lé. Awai geuyue pajoh tuan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gèt. Peue makna nyang gèt? Halalan, beuhaleue. Ha, pajoh ilèe beuhaleue, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Meunyoe makanan haleue tapajoh, ék tapeubuet amalan saleh. Rupanya pakon tanyoe han ék tapeubuet amalan saleh, makanan hana beutôi. Nyang keujeuet pakon han ék tajak beuet, ipeungaroh makanan ko. Asai ka le tapajoh hareuem Teungku han cinta keu lé keu agama. Neupatéh ban. Hai mi, ci neukalon meunoe contoh, nyoe contoh. Neu-eu sidroe aneuk miet muda lam gampông barokon aneuk nyan na jak seumayang-seumayang. Siap teududoe jih kan ka kaya jih. Ka ék ibloe Honda barô laju ka meuhi seunang i keudeh. Rupanya aneuk muda nyan imeukat sabu-sabu. Nyan meunyoe ka imeukat sabu-sabu Teungku meuseujid han ijak lé. Aci neupeurati nyoe dalam peugah. U meuseujid han item jak lé, bak beuet hana lé ju. Nyang ngon ureueng malém jiôh ju. Akhé sabu-sabu pane meungon ureueng malém. Bak dakwah ijak akhé sabu-sabu. Nyang keujeuet dak tateunak meukuba-kuba ya bah hana ji lam kawan pun tateunak man. Han ijak ji. Han galak ilé keu agama. Rupanya peungaroh makanan hareuem Teungku, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka. Meunyoe ka jih ka keujak keu nuraka Teungku, nyan keu syeuruga han hawa ilé. Maka bahagia that tanyoe uroe nyoe mantong tatem bak agama. Nyang keu makanan mantong gét tapajoh, mantong haleue teungku. Maka pajoh hareuem han galak lé keu agama. Han galak lé teungku. Nyan meunan. Rupanya hai mi meutuwah, peungaroh makanan hareuem kan? Sidroe aneuk miet muda geupeugét lam kitab, nan deungoe leubeh ôt teuk. Ilôn seubeunajih kan, jiôh lôn keuneuk beurangkat malam nyoe. Lôn keumeung jak iho lewat Blang Pidie keudeh u Tangan-Tangan. Malam nyoe lôn keumeung beurangkat u Tangan-Tangan, teuma lôn piôh kaki-kaki lé siat. Hai lewat Blang Pidie kan Tangan-Tangan iho ka trok Mukek lewat ka trok Labuhan Haji keudeh. Ka? Malam teungoh keudeh. Cit deungoe lôn meupeugah bak droeneuh. Nyoe peungaroh makanan cit neukalon. Sidroe aneuk miet muda geupeugét lam kitab. Aneuk muda nyoe jilakée idin bak mak éh. Meunyoe basa tanyoe meunoe ikheun, "Mak, na lôn nyak." "Hai mak, neubi idin keu lôn, lôn keumeung jak duek lam guha keudeh mak. Lôn keumeung jak uzlah." Pada uzlah mengasingkan diri daripada manusia. Ngak jiôh ngon ureuëng, lôn keumeung jak ibadat. Nyang keujeuet kan ulama-ulama kan geutamong khalut ko. Khalut nyan makna khalut khalwah. Peue makna khalwah? Bersunyi-sunyi. Duek lam kama kana, meunyoe ureuëng bak dayah nyan duek kalut, hana peugah haba lé ngon ureuëng. Meunyoe kalut jameun 44 uroe ladôm, bak nisfu Syakban ka geutamong. Nisfu 15 Syakban kan? Teubiet ka keudeh puasa keudeh uroe raya. Man puasa sibuleuen, nisfu Syakban 15, maka 45 uroe keudeh. 45 uroe tamong kalut. Ya, Abu di Paya Pasi, hai mi meutuah, pat Abi Fiddin tanyong, Abu kon lé 15. Asai ka jitamong Syakban, geutamong ju lam kama ngu. Nyang ka mulai ju hana geuteurimong lé jamé, sapeue tan lé Abu. Tamong jamé meureumpok ngon umi sagai nan. Abu geujak duek lam bilék, lam kama geujak ibadat keudroe. Nyan bang geujak peugah haba ngon Allah Taala. Geutanyoe hai mi meutuah, pane na tateumé peugah haba ngon Allah Taala. Di aneuk muda bunoe pih lakée idin bak mak, "Eh mak, lôn keumeung jak lam guha keudeh, lôn jak duek lam guha, lôn keuneuk ibadat." Nyang keujeuet keunan ureuëng-ureuëng awai nyang ibadat lam guha. Adak lam Quran keunan surat Kahfi ngu. Surat Kahfi nyan na aulia tujoh droe aneuk miet muda nyang lôk lam guha. Duek lam guha, maka geuboh nan surat Kahfi. Ureuëng lam guha tinggai. Cerita guha. Tujoh droe aneuk miet muda lam guha. Kon guha tujoh. Tujoh droe aneuk miet muda. Itanyoe i Pidie guha tujoh. Ureuëng hana tujoh. Ha, kan? Beudôh lôb lam guha ku, ya. Rupanya aneuk muda bunoe lakée idin bak mak, jak duek lam guha. Jiibadat 40 thon. 40 thon ibadat lam guha. Hai tem khusyuk ngku. Tem meuratéb, hai tem khusyuk. Lagée haba bunoe peugah. Karena pengaruh makanan. Keunan lagée tanyoe nungku, watée na meuratéb nyoe malam nyoe rencana ratéb 1000. Pur 1000 meuseureutoh han trok. Bak tapeuphon afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bom sabab jaroe la ilaha illallah. Nah, nyang 10 go ju ka mulai gadoh bacut-bacut. Bom sabah keudroe tanyoe ka mulai ju tacok ijok dia jeuet theun pacok ju yu brrrr ju. Mugroe-groe ju teungeut tu. Rupanya tanyoe hai tem ngon bom sabah. Jadi keunong bom sabah cit ka teungeut tanyoe. Nyang cocok tanyoe ngon boh salak baru han teungeut. Nyang baru han teungeut lah ngon boh soh bak muka tapeuduek. Rupanya di aneuk muda nyan nungku ka 40 thon, hai tem khusyuk i. Ya, meunan. Rupanya jiibadat hai tem khusyuk. Teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Na taeu ureuëng seumayang hai tamong niet. Na peue taeu teungku, nyang meunoe kan? Kai meuah lôn praktek bacut. Na ureuëng teuh keuneuk seumayang geuhayun jaroe telepon. Usalli. Teuh geuhayun jaroe tantang langkrueng keuneuk grok. Usalli. Usalli fardal maghribi tsalasa raka'atin adaan imam, Allah, Allah, Allah. Lagée awak tulak meuteumé lam blang. Hai tamong niet. Aneuk muda nyang ka 40 thon hai tem khusyuk. Hai pike lé woe rumoh. Ikheun bak mak. Mak, nyoe pat ya. Ka 40 thon mak lôn ibadat, hai tem khusyuk ibadat lôn mak. Até kuweh weueh sabe mak. Peue jeuet lé mak, geusoe lé mak, ilôn pih lagée nyan. Ilôn pih lagée nyan nyak. Weh weueh ku tiep-tiep malam. Peue mak nyang na makanan nyang salah neubi keu lôn, kadang na neubi makanan hareuem keu lôn. Meugeumong ateueh mak. Alai aneuk meutuah. Dak kapeugah nyan, aneuk meutuah, hantom kubi makanan hareuem keu kah, aneuk meutuah. Peue nyang kupajoh ilong nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku meunyoe basa tanyoe kujak u blang, aneuk meutuah, lam blang kumita raseuki, aneuk. Kuseumula lam blang. Watèe ujeuen-ujeuen rhah, aneuk meutuah, watèe uroe-uroe teut, aneuk meutuah, meukrib-krib uroe lam blang. Ibeudôh asap bak rueng ku, aneuk meutuah. Honda bak keuneuk phot teubiet lôn bak rueng teubiet asap. Nyan keuh nyang kubi keu kah, aneuk meutuah. Kadang ayah mak, ayah ka saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah lôn seumula, aneuk meutuah. Ayah kah, aneuk meutuah, nyoe kupeugah bak kah, na peureunah jameun aneuk sigoe keuneuk ék keu geuchik. Ayah keuh watèe nyan bak takue bajèe kumat bèk na ék keunan neuramah péng desa, ndeuk. Nyoe ceurita jameun Pak Geuchik. Tantang teuka kuat kheun Pak Geuchik kon. Artinya nyang taneuk peugah meunoe bahasa. Artinya ayah jih pih hana, cit gleh that, sang secara lahé geuh nyan cukup gleh buet geuh. Hana geupajoh ha. Ikheun lé aneuk, "Teuma pakon mak oi lôn han tem khusyuk ibadat?" Ci mak ingat-ingat lé, kadang na peureunah nyang hana göt, nyang salah dalam udép neuputa lé, ci neuingat lé mak. Geubeudôh mak meugeuingat teuk. Meugeudumpang ulèe. Geupèh pha la ilaha illallah, aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk meutuah. Bagah teuingat geuh. Pakon bagah teuingat? Rupanya dalam udép geuh sigoe salah. Sigoe salah, maka bagah teuingat. Itanyoe teuingat, hai tem teuingat-teuingat, sabe salah pun teuingat teuh. Lai ceh bak ma teuh salah, sampai rab maté salah. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat geuh, "Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk, nyan barô teuingat." Puta mak, lôn aneuk, tukang magun lam gampông. Watèe kumagun mangat that, ithèe aneuk meutuah that lôn magun. Saban that lagèe meureudu ithèe, adèe ka na. Padahai Kak La na cit geumadèe. Kak Juwoe na geumadèe nan. Tapi nyang teuta eu saboh nyan adèe ka na. Lé kiban cara geuadèe pih ka na, lam ujeuen geumadèe. Oh, geudeungoe lé Kak Na, ka meuramah lagèe nteuk. Neuyue koh bacut nyan, beuh awak ka awak api nyan. Ha, ka edit bacut nyan, bèk ka nyan nyan. Teuk meuramah geupreh keu Kak Na bak tutu nyan, kudoh jak. Kai lé. Aduh, oh, nyang keujeuet kan, ipeuék-peuék bak kamoe, bak HP nyang keu nyan. Ipeugah até jangan bagi dakwah Teungku geutam kon tam, ya. Nyang keubah lagèe-lagèe nyan, ya, edit. Karu teuli, adak meukaru ngon Bang Lah, oh, meukaru ngon Kak Na, ida pakai. Kak, cit neudeungoe lé. Ilôn aneuk, cukup mangat, ima kumagun. Ho, ho, nyang meusaboh nyan jiundang lôn. Rupanya aneuk meutuah bak saboh uroe, rumoh bak ujong gampông jih, nyang raya jih. Lôn watèe nyan geuundang, magun keu aneuk, geupeukawen aneuk, lôn tukang magun. Nyang keu watèe kumagun nyan aneuk meutuah, lôn geupeu-upah. Tapi watèe kumagun aneuk meutuah bak saboh uroe nyan teungoh kucawoe kuah. Watèe kucawoe kuah nyan, kucok kuah bak ujong aweuek, kurasa. Nyan bak kurasa nyan teuuet. Teuuet kuah gob, hana kulakèe idin. Nyan keuh bak teuuet kuah nyan hana kulakèe idin, sang nyan aneuk. Nyan, seumeu udép ku nyan sang nyang na salah. Rupanya meunyoe ureueng hantom salah, beu ôk salah teuingat geuh. Pakon tanyoe han tem teuingat geuh salah, sabab salah sabe-sabe geuh cerita bunoe. Meunyoe meunan hai mak neujak lakèe idin keudeh ka jeuet aneuk meutuah, uroe nyoe ju kujak nyan keu sang ilôn lôn han paih ku ibadat. Geubeudôh geujak. Beudôh ureueng inong nyan jak keunan bak rumoh ureueng kaya nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku." "Nyoe pat?" "Lôn, Teungku." "Soe?" "Lôn, lôn nyoe nyang magun bak droeneuh awai watèe neupeukawen aneuk, uroe jih keunan undang lôn, neupeu-upah bak lôn magun." "Oh, ya ka teuingat lôn. Oh, ya, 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 ya. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh mandum. Ah, droe-droe lôn na reuncana lôn meukawen laén lom, teuma ukeue kadang nyoe na reuncana lôn undang lom. Ka nyan. Mam nyoe ka nyan peue cit? Lôn jak keunoe lé peugah watèe neupeu-upah lôn magun jameun. Watèe lôn cawoe kuah nyan, na lôn rasa, bak lôn rasa nyan teuuet lôn ata bak ujong aweuek. Nyan na lôn lakèe idin bak droeneuh, padahai droeneuh neupeu-upah lôn, tapi hana lôn lakèe idin. Aneuk lôn ka meuramah keu 40 thon ipat lam guha, hana paih jiibadat, lôn han teunang malam. Nyan keuh sang teuingat lôn. Nyan keuh lôn jak keunoe bak droeneuh lôn jak lakée idin, Teungku neupeuidin keudeh kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek. Geukhém ureuëng po nyan nunggu meutuwah payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong lé cupo nyan, "Keupeue neukhém?" "Alah, cupo, kiban lôn khém. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée khauri nyang ilôn aweuek peuet boh ganda. Beulangong tanoh hana muho, ayan boco peuet boh buet awak nyan. Tu teulungkée ganda neuh. Meunyoe kuah neujak lakée idin, neujak woe ju keudeh nyang ka jameun ka kupeuidin nyoe nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek, neujuboe keudeh, neupeugah bak ureuëng cok aweuek sagai neupeugisa keulai. Geubeudôh lé ureuëng inong nyang jak woe. Geupeugah bak aneuk, "Aneuk, ka ipeuidin aneuk." Beudôh aneuk gisa lom lam guha. Nyang ibadat lom, 3 malam barô lam guha ibadat. Meulaén beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya meuhi khusyuk mangat ibadat. I mak-mak jih pih ka mangat laju. Iwoe aneuk lom jak peugah bak mak, "Mak ka beutôi, Mak." Nyan masalah rupanya. Nyan peungaruh makanan gob. Ujok kuah bak ujong aweuek. Pakri tanyoe ilée dicot paleue. Teksi leumo bak gob nyang awak ceumaréng ilée phon. Bék ôk mantong peugah mi. Lapan awak ceumaréng na. Lapan, bék ôk peugah mi, peugah mi. Siblah apa nama? Itanyoe lé inong pih lagée abah nyan nyang po rumoh nyang khauri cit ka lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh. Kaboh ju mi, kaboh mi, bék ôk mi hun saboh rantang kaboh. Aneuk sini ka iwoe. Ya, i saré beurokon ka iwoe, peuet boh aneuk mi ipuwoe. Aneuk sini lakoe sisôp. Kaboh boh iték ju, boh iték maséh lapan boh. Dua boh sapo, sayang ikah aneuk miet. Si manok kaboh ju, saboh rantang ju. Na iwoe, sini iwoe bunoe. Ngon lakoe, saboh becak. Si kaméng kaboh ju saboh rantang. Ayah sakét. 3 minggu ngon ék pajoh sapeue, sapeue han leupah. Kadang si kaméng leupah, nyoe si kaméng bloe, han leupah, nggu si kaméng cue cit leupah. Teupuwoe lingkeue pageue lom. Teuh lengan, ho nyan, kuak puwoe nyoe, lén teuk ku gisa lom. Rupap ku keunan rencana gisa lom cok tagob. Alah, ya Allah, Tuhanku, Tuhan. Pokok jih leumo sikhan gadôh likot. Teutrok jamé, teuundang teungku, beudeuk seuneunya si kaméng teungku, he, teucowa boh panah mandui dalam. Bawai teungku jak. Teungku jak bawai. Na kamoe si kaméng biôh trok keunan nyampat teungku nyampat su-su si kaméng teucowa. He, ucowa ke si panah, boh panah mandui dalam. Pat jih si kaméng payah tak bloe laén. Ka nyan contoh, nyan contoh. Kon kai paleue lôn peugah, jiôh di langét. Di langét, langét, di langét, di langét. Ureueng paleue nyan kucat paleue, saban ngon ureueng langét. Ira ni tak saban ngon ureueng langét, payah neutem. Ngon soe cit teuneuk peusaban. Bukai lé, nan deungoe mantong? Tahu, Wak? Ka. Poh 2 geuyue dakwah. Ini kayaknya si galak bung maté lông-lông katanya. Bidang ambulan di samping nyang puah hati. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ha, ni kalian. Meunyoe meunan pajoh harta hareuem han geutueng doa. Nyoe keuh pengaruh salah nyang paleng rayeuk dalam udeb adalah hana deungoe lé, ya? Hana beuet. Meunyoe meunan, alhamdulillah. Nyoe tanyoe tuha ka tatem jak beuet. Nyang keuh meunan nyang beutôi. Tanyoe jameun watée tameuceukat, aneuk miet beuet. Nyan soe, aneuk miet beuet, aneuk miet beuet. Sabe aneuk miet beuet mulai jameun ka ureueng tuha beuet nyang galak. Nyang keu dicet paleue nyang na beda. Ya? Gadôh talét-lét aneuk miet barokon tayue jak beuet. Alah aneuk tanyoe bangai. Watée mugreb ka seupôt beudôh yai geutarek bak teumeureu sikrek, geucok bak tée ié, geucok kayée cabeueng-cabeueng jambée, geujak seutôt aneuk geuh. Geuteumeung aneuk miet bak jalan geuseupôt bak gaki, pri, pri, inoe hat hana kajak beuet. Muam tapoh aneuk miet, ngon cabeueng jambée, ngon cabeueng gurundong tapoh aneuk miet. Hana kajak beuet malam nyoe, alah aneuk tanyoe bangai. Adak aneuk tanyoe carông nunggu ibeuet bak gurundong sibak raya-raya meujitiup di yah. Puam ipoh yah, geutanyoe lihat keupeue kapoh kèe. Ilôn simalam hana kujak, droeneuh meuthon ka hantom neujak. Ya kan? Ha. Makanya alhamdulillah ka tatem jak geutanyoe nyang tuha-tuha. Ha, mak ibeuna beuet, ayah beuna. Cukôp rayeuk malam nyoe. Hai. Nan deungoe lé. Ureueng nyang hadir kepada majlis taklim, ureueng nyang jak bak teumpat ureueng beuet, nyang kan? Hana musti beutaba kitab keudeh. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, lam Sirus Salikin cit Teungku kalon, teuk meunyoe kon nyang bak Abi Afiddin. Nyang bak phon ka meureumpok Teungku, soe nyang hadir kepada majlis taklim, hana iba kitab geupeugah, hana iba kitab. Atau na kitab hana iba, atau memang hana ngon bloe ju kitab, hana kitab. Geumè buku. Ladôm na ureueng geumè buku. Geutuléh. Ladôm jeuet geuteumuléh, geutuléh. Peue nyang Teungku peugah geutuléh, geutuléh, geutuléh. Ladôm kitab pih hana, buku pih tan, geujak geuduek keudroe keunan. Geuduek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe tamah sipeue teuk teungeut lom. Teungeut keudroe. Meureumpok pahala dum 700 rakaat taseumbahyang sunat. Nyan teungeut bak beuet. Entah nyang kamoe buet man seumayang sunat 700 rakaat, 70 rakaat dan sebagainya. Itu nyang meunyoe 20 taraweh pih tampakeng. Ya kan? Gara-gara 8 ngon 20 na nyang ka pakat teut meumeulasah nyoe. Peue lom nyang 700 rakaat. Nyang keujeuet neujak aju bak beuet. Meunyoe na kitab neuba aju, neubloe aju kitab. Han jeuet keu kitab Teungku, meunyoe droeneuh jeuet kitab, cit ka hana lé jak-jak beuet, ka peugah pesantren droe. Bloe aju, hai Teungku han jeuet, adak han jeuet neubloe laju, bak bloe mantong ka na paha. Nah. Singoh lagèe haba ceurita bunoe geutanyong lé Allah Taala, "Rezeki pulan nyang ka kubi keu kah ho kaba?" Tajaweueb singoh, "Ya Allah, ka lôn bloe kitab." Ka glah. Ngon bloe kitab. Keu masalah jeuet kitab ngon hana jeuet, dia laén urusan. Tapi rak segi harta ka glah tanyoe. Hana geuhisab lé, bloe kitab rumoh. Bloe laju. Ilôn hai mi kon, nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut, jeuet kan? Ilôn kon ubeuet lôn kon ayah lôn hana. Ubeuet lôn. Manyak lôn mantong ka hana lé ayah ilôn. Tinggai ngon mak lôn lam gubuk deurita. Ha. Lôn kheun geupeubloe leumo, leumo gob geupeulara lé mak lôn. Peulara leumo lôn manyak kon sira lôn jak beuet peulara leumo. Lôn kheun bak mak, "Mak eu, geupeubloe leumo watèe keu peubloe pih meunyoe bahasa ideh geun tulak mulak keunan." Tulak mulak ka icok leumo gob, ikira yum kan, ijok teuh péng. Watèe na péng geutanyong bak lôn, "Ikah peue kubloe?" geupeugah, "Ikah peue hawa keuh?" Ilôn mak kitab neubloe. Peue kitab? Kitab Bajuri, lôn beuet mantong takreb gohlom. Mantong beuet lôn. Bajuri neubloe, neubloe ju. Keupeue keu kitab nyan ikah meukajeut keu halo? Hai mak neubloe laju keudeh lôn peugah. Ya, neubloe ju keudeh, kadang singoh deh pupuh hana-hana droeneuh, kadang-kadang teumeung beuet ya, kana kitab ilôn. Geupatéh mak lôn geubloe kitab. Ilôn kalau lôn beuet kitab ka lôn bloe. Tapi alhamdulillah dudoe meumeulinggai teuh mak lôn. Manyak lôn ka meulinggai mak lôn ilôn. Ubeuet lôn tinggai. Ha, keu ilôn na lagèe nan Abdul Wahid. Wahid satu sidroe aku ilôn. Ya. Teududoe kana kitab ilôn. Kana kitab, awai kon ka lôn bloe. Nya, rupanya. Meunan, nyang keujeuet peungalaman meunan. Neubloe ju kitab, peuduek lam rumoh kitab. Ngon tapeuduek-peuduek kitab lam rumoh ka meulei. Hana malem tanyoe, han jeuet tanyoe singoh. Jeuet aneuk teuh. Han jeuet aneuk teuh, jeuet cucoe teuh singoh. Ka awai tasiap. Iji beu awai siap tanyoe. Nya meunan. Lagèe ureueng peugöt rumoh, peugöt rumoh beuraya moto ka lam bloe, peugöt ju bagasi lé bak peudong moto ngku. Ah meunan. Hana moto droe teuh jak syarai pulok baju keunan hinan juga peudong. Moto droe nyoe galang kubloe lé peugah. Maka beu awai that peugah bagasi, ya keu lé ka peutamong keunan, bèk ka peuteubiet lé bah tinggai inan ju keudeh. Meunyoe ka awai siap trok keudroe, malem hai tem malem, beu awai siap malem. Maka latihan ilèe. Tanyoe jeuet keu teuntra ban tatamong, ék jeuet laju teuntra ngku. Han payah latihan lé, plueng teungoh malam, ipeugah teungoh malam, grob lam lueng, grob pageue macam. Latihan, teuh dudoe barô jeuet keu teuntra. Meunan lé, beu awai latihan. Malem payah talatih ku. Pakèk jakrong lé beuseuring tupi bèk bak ulèe. Ladôm ureueng ka malem tupi hai tem duek bak ulèe. Siap ilèe, siap ilèe. Tanyoe kaya beusiap ilèe kaya. Geubri kaya Tuhan beusiap kaya nyan. Meunyoe hana siap kaya, teungku reuloh teuh. Sidroe ureueng ceurita ureueng jih na lôn eu bak majalah jameun, sidroe ureueng di Amerika. Amerika ureueng gasien, meugeubloe teuh buntut. Geubloe buntut nyoe basa tanyoe, bloe lotre. Keunong teuk cukup jai Teungku, keunong jai that-that ju basa tanyoe. Meugeubloe teuk rumoh apartemen geubloe. Aléh padum ploh boh kama Teungku. Aléh rab bée 70 boh kama apartemen. Geubloe, kok seunang até. Geubeudôh Teungku bak seunang that lé geubloe nyan, meugeutamong teuk. Geutamong kama nyoe, geutamong, hai rab 70 boh kama, meusisat geuteuk. Hana geutuho depu Teungku 3 minggu sisat. Geutamong lé kama jih teuk geuneuk teubiet, hana geutuho jak lé. Rupanya maté geuh, maté deuk. Ha, hana siap. Nyo. Hai, na leupah-leupah umrah kah? Nyang leupah umrah cit nyan. Nyang teuta-éh lam bilék ya kan. Siap ka meunan Teungku. Watèe éh keudeh pat droe tinggai. Ih, lôn padum roh tingkat. Ka tuho tingkat. Kadang bak tingkat 3, kadang bak tingkat 4, kadang bak tingkat 11 keudeh ta-éh. Nyang kama pih lagèe haba nyan siap lé teutamong gang nyoe. Maka iboh leumboi bak kama. Ka, bak aneuk kunci na leumboi nyoe kan? Teuta-éh bak hotel kan? Ah, bèk salah tamong. Siap, ban teubuka, meucungok ka lam kama gob keunoe, puh, bu keunoe. Ah, rupanya ipakèk leumboi. I ureueng nyan bak galak that, geulôb kama nyoe, geulôb kama jih. Hana geutuho lé teubiet Teungku, meusisat maté lam kama, hana geutuho depu. Ya, meunan. Jadi beusiap ilèe. Ya, tanyoe ngak saleha, beusiap saleh. Ya, beusiap saleha droeneuh inong. Pakèk jilbab. Ha, pakèk cadar-cadar ju ilèe. Pakèk kauh aki, latihan ju ilèe. Ya, nyan barô tabeuet, dudoe saleh keudroe. Ya. Meunan, bèk gadoh lagèe bahasa lawét nyan. Yang penting kan hati Teungku. Gadoh ngon nyan nyoe. Até beugöt. Hi teuh jeuet meuburông tok-tok meunan. Hi jeuet meuhantu pane nyoe bak Allah Taala. Meunyoe até göt, pakaian lé beugöt. Ya, pakaian beugöt. Cit latihan ju. Bahasa beuseuring insya Allah nyan cukup payah Teungku. Payah nyan. Inah tajak singoh, insya Allah beuh, leuleho. Ha, leuleho. Ha, cit meuleuleho payah bak kadang pada peugah. Itu nyang biasa, inah tajak, hai leubu cok uroe beuh, cit keumpeuen tapi tinggai. Ya kan? Payah latih jih. Astagfirullah bak abah nyan cukup payah, astagfirullah. Meunyoe ka seuring tu, astagfirullahalazim. Teukeujot, astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Ya Allah, Teungku. Ih, canggu, astagfirullahalazim. Ha, kan? Astagfirullah. Ha, tapi meunyoe hana biasa nyan, umbang sombong teukeujot. Lam puskesmas ke. Peubuet lam puskesmas. Kai lé ho katu. Ha. Payah jih. Ha. Payah meunyoe hana talatihan. Lakèe ba gurèe kan? Nyang nungku-nungku nyoe ureueng chik lôn mandum nyoe. Kan? Abang lôn lam kawan ureueng chik lôn. Nyan kan keu peurumoh tu kan jareueng that tahei sayang nyoe kan? Nyan meunyoe hana talatih nungku hana jeuet. Cit meuhi janggal di bantawa sayang. Ih, peurumoh pih baik juga. Lapan boh aneuk miet, baru sayang. Ih, peurumoh aneuk miet pih watèe takheun sayang, hantom takheun meurokok. Lagèe lintah keunong bakong. Hantom takheun. Ureueng nyang ka biasa apa ni lah? Sayang. Ambil itu sebentar, sayang. Iya, sayang, tunggu ya, sayang. Uma, ya Allah, Teungku, mangat di até. Ida nyoe hana jeuet. Trép nyang talatihan nyan, Teungku. Mata deukheun sa. Nah, nami sampéng sa. Sarimi ka cok siat. Ka? Hana deungoe lé, ya? Hana? Tak awak. Bèk uteuk, bèk uteuk. Ka? Meunyoe meunan ka, ho tapuwoe bak that bunoe cerita, hana meuho lé cerita-cerita. Ya, latihan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe. Lôn keudeh keu cerita lé, keudeh bak bujauh cerita. Bak sa nyang keudua, sa. Peubuet sayang droeneuh. Salah. Hana beuet, ya, keu latihan beuna beuet kan? Ha, meunyoe meunan dosa nyang paleng rayeuk tinggai beuet nyan keu jak ju. Ha, jak ju bak beuet, siap, nyang na kitab, bloe ju kitab. Bloe kitab, ilèe. Hanjeuet keu teungku cok ju kitab ba ju. Puta beuet tanyong bak abi nyoe. Abi, peue kitab tanyoe beuet-beuet nyan, Abi? Sirus Salikin. Ha, Sabilai. Abi hana kuteupeue nan kitab nyan. Dak keuneuk bloe hana kuteupeue nan. Miseue sikin, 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 trok kubloe parang ilôn. Lôn jok péng bak droeneuh neubloe, Abi jeuet. Jeuet. Padum yum, Abi? Oh, meulai 80 neujok yum péng 150 leubeh tapulang. Tajok ju péng, nyang pat Abi, Abi bloe kitab siat keu lôn. Geubloe ju kitab. Hai Teungku, lôn hanjeuet kitab, Teungku. Hanjeuet péng. Tacok ju kitab nyan, sai beuet siap, sabilai meuti. Trok keunan ju siap, tabuka ju kitab. Pura-pura tanyong lom, bèk meuhi bangai that. Abi, lumbôi padum abi lah? Lumbôi 121 nyang bak binéh nyan, nyang baréh keu lhèe dari ateueh. Siap, itu nyang meulumbôi tateungoh talop ju bak teungoh. Alop ju taduek-duek, taeu laén keudroe teuh. Itanyong lé ngon di sampéng pat. Inan ju limong na jaroe tanyong. Inan, inan. Ka eu keudroe. Ka eu jih, peubuet lumbôi 70, lumbôi 122. Ka ilop lé jih enteuk. Siap. Taeu ju dah. Taeu ju keunan. Nah, hanjeuet bèk meuka taeu ju. Pakon? Singoh di akhirat. Enteuk geupareksa di akhirat ka meunoe nunggu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan troh saboh watèe, al-yauma nakhtimu ala afwahihim, geugunci babah, wa tukallimuna aydihim, peugah haba jaroe, wa tashhadu arjuluhum, nyang ék saksi gaki. Rupanya tuboh tanyoe mandum ék saksi di akhirat. Geutanyong bak mata, "Hai mata, kah masa lam donya kutipèk bak si pulan, buta ka kalon?" Jijaweueb lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Kah na geutanyong, jeuet keu kitab, jeuet pane urusan mata. Urusan mata ka kalon, nyang keu taeu ju kitab, ka lheueh taeu dapet kitab. Paleng kureueng ka glah mata lé. Ka na geupareksa mata. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, kah kutipèk bak si Nur Hayati jameun, ho kaba, peue ka pakèk?" Jijaweueb lé jaroe, "Kumat kitab, ya Allah." Man, imat-mat, ibaba ka abéh urusan. Péng nyang kujok, ho kaba, nyang keu kuyue bloe kitab, ya Allah. Péng ureueng nyan, péng keumeukoh ureueng nyan, lôn yue bloe, ya Allah, bak Abi Hafidin kitab saboh, jilbab Sirul Mubtadin, lheueh nyan bros nyang peukab-peukab hinoe, payong saboh. Ata Sirul Mubtadin kamoe, ya Allah, Tuhanku. Breueh ho kaba? Na kamoe kirém ureueng nyang keu tumin, tem leungai tumin lôn siaré teungoh, ya Allah. Ka beureh. Ya, ka glah nyoe. Ya, beuna udép nyoe, kan? Ya, maka nyang na kitab, ba ju kitab. Oh, Teungku, kalon na péng, Teungku, biet-biet kalon na péng, Teungku, awak-awak that, Teungku, lagèe droeneuh peugah kalon na péng, Teungku. Mé buku. Bloe buku murah bacut. Mau bayar buku, polpen sikrek. Duek teumuléh. Teuka peugah lé Abi Afidin cara meusuci nyang meunoe-meunoe, tuléh. Hai Teungku, lôn aja kudu muléh lé Teungku. Oh, hana deuh lé mata, hana deuh lé Teungku. Nyoe kacamata lôn pakèk barokon min dua, lé nyan min lhèe. Nyoe ka kon lé min kanun, WH, wassalamu. Ka lewat min Teungku. Oh, kanun ka wassalamu, tinggai assalamualaikum warahmatullah, selamat tinggai, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Basirul Mubtadin, lôn harap doa. Meunyoe ka hanjeuet teumuléh lé, pakri teuma, hana mé kitab, bèk mé buku, mé bantai. Cok bantai sai beuet, ba ju bantai. Sak lam geutiek, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom jaroe Abi, com. Teuh lé Abi, hon jak. Lé beuet Abi ke biasa. Raya that kitab ke? Alah Abi, oh, neupeumaah Abi, oh, cukôp hék lôn woe di blang Abi, oh, uroe cukôp tarek meugudum-gudum, su-uem han lôn pike Abi, hai meulôn jak Abi, Abi bak lôn pike keu beuet kali lôn deungon ceuramah Teungku Wahid uroe nyan Abi, oh. Cukôp meunyeusal lôn Abi, oh, cucoe ka 18 awaknyan Abi, oh. Nyoe keu lôn jak beuet Abi, kadang hék-hék teungeut Abi peumaah, gét bak sagoe duek. Aduh, yo bak sagoe keudroe teuh. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Tanyoe bak sagoe. Abi lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Ibeuet kupi ting su glah plak jaga. Ibeuet kupi di mana? Ka jeuet lagèe-lagèe nyan udép nyoe. Nah, nah. Nyang paih cit beumaté nyoe hina lom. Plak maté nyoe, masya Allah. Kali pengumuman lom Sirul Mubtadin, ya. Fatimah bin Abdul Wahab telah meninggal dunia di Balai Pengajian Sirul Mubtadin. Nyang keu ka jeuet minta breueh keulai. Nyang bèk tuwoe nibak péng, meureumpéh sapo. Sama dia, sama-sama. Oh, man. Padum ratus ribèe ka Abi? Ka 200 ribèe, ya? Kut saja ka ipak i kudeh. Syuap kudeh SMS, i ho Brunei Darussalam. I ho unu, peue anu, Norwegia, kudeh, Norway kudeh. Syuap, i meudoa keunoe, i meudoa. Oh, kok mangat. Ureueng Sirul Mubtadin tu. Tak nyoe padum 20 ribèe droe peugah inoe di Pidie mantong. Padum, 20 ribèe peue leubeh. Nah, jamaah Sirul Mubtadin, mam nyoe duek-duek na ureueng meudoa, teupeu pih tengok lam kubu. Dah, keudroe teuh, meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dah lam kiamat. Main-main TikTok keudroe teuh, ya. Ting, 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 ting. Ya, baru aman tengok. Ha, na peue lé. Bukai lé. Ka trok. Nyang keudua, salah. Maka beuna beuet. Nyang keulhèe saloh. Nyoe keu saloh nyoe nyang sigoe-goe teupeue. Saloh uroe nyoe taat, singoh taeun. Tamong lam meuseujid meuratéb meukeubah-keubah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teubiet meuseujid geujak ngon Swallow, teugoe ka ngon Mirado. Datang pakai sendal jepit, pulang sendal kulit. Ya, kan? Maka silop Mirado kan. Itanyong lé peurumoh geuseupah silop nusok, bang geuh teusilop. Op. Meutuka, meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 10 ribèe, Swallow 400, bisa meutuka. Igob biasa meutuka nyang saban-saban, meunyoe Swallow ngon Swallow meutuka, Mirado ngon Mirado nyan barô meutuka. Lagèe meutuka Honda, Honda Vario ngon Vario meutuka, warna putéh sabe-sabe putéh. Meunyoe moto Avanza ka ngon Avanza meutuka. Saban warna, Innova ngon Innova. Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero Sport, nyan barô meutuka. Meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka. Nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe ngon Swallow, op meutuka. Nyang pat tasun Mirado peungam bak muka geutambu. Nyoe keu saloh ureueng. Ya, sigoe-goe sapeue. Uroe nyoe taat, singoh ka hana taat. Uroe nyoe meunoe, singoh ka kat. Dikeue bu bèe bu, di likot bu bèe èk. Ikeue teungku lagèe teungku, likot teungku ka lagèe apèk. Ya. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keu tingkat manusia, jadi na saleh, na salah, na saloh. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Nabi nyan. Mudah-mudahan geutanyoe dalam jamaah Sirul Mubtadin, walaupun dakwah nyoe kon khusus keu Sirul Mubtadin, ya kan? Tapi geutanyoe nyang dalam Sirul Mubtadin nyoe, sehingga tapeugöt dakwah malam nyoe dalam rangka taperingati lahé, lôn peugah keu lahé Nabi beu 15 menit jih kan? Malam lahé Nabi, mi, teungoh seungab teunang. Watèe lahé Nabi, meusaboh binatang na musu. Nyang ban watèe lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe, watèe lahé tanyoe asèe meudroh yup mo. Ihôi asèe-asèe laén lom jak keunan. Watèe malam lahé Nabi malam nyan. تنزل الملائكة والروح. Treun malaikat. Ma pakon panyang that teungku keu kheun? Sabab le malaikat treun. Ban tujoh lapéh langèt geutreun malaikat, soh meuduk langèt, geutreun malaikat, trok bak malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, treun mandum. Budia-budia dari treun mandum. Watèe geutreun malaikat geubuka sayeuep lé malaikat, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih, jén, hantu beulau nyang ka ék u langèt meuhan teuk jih treun. Watèe neuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi teungku hana geumo Nabi tanyoe. Pakon hana geumo? Hana ijak jén. Pakon aneuk tanyoe watèe lahé imo ijak jén. Ban ijak jén teungku bak pusat iklok. Nyang keujeuet Nabi watèe lahé geukoh dalam pusat. Maka na jén lam donya nyoe nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Nyang keujeuet seupôt jameun kan geupeugah, padahai keuneuk pike teuntang haba ureueng tuha jameun, padahai haba lam kitab. Watèe ka seupôt meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh ka sama limong keuh. Watèe mata uroe ka meulilé, ka keumirah-mirah ineuk tamong mata uroe. Nyang geuyue tôp pintoe-pintoe rumoh mandum geuyue tôp kama, geuyue tôp jeundela. Aneuk miet geuyue peutamong lam rumoh, bèk lé na aneuk miet meu'en di luwa. Nyan ie-ie nyang keuna geuyue tôp mandum. Meusi mon kiban cara tatôp teungku, meusi kulah raya kiban cara tatôp, paleng kureueng geupeugah, tacok kayèe sikrek, bismillahirrahmanirrahim, talinteueng laju, supaya bèk itreun. Sabab iblih nyang keukeunan ku bak-bak nyang na ie nyan capo-capo jih. Ijak meu'en galak keunan. Beudôh tanyoe tacok ie nyan tarah nyak kali sakét pruet dan sebagainya. Ya meunan. Aneuk miet nyoe na teungku siap icukéh aneuk miet. Hana sakét laju teungku, untuk malam kadang-kadang teungoh lalè, paih keuneuk teungeut ka imo aneuk miet. Kri jimo aneuk miet, taboh balsem kon kayu, minyeuk kayu putéh sampai beudôh ayah teungoh malam geujak rajah-rajah lé ayah. Hanjeuet geurajah lé ayah, geujak ureueng sampai rumoh meurajah. Udoe ka teungoh malam ka poh 3 baru seungab, ya. Rupanya na jén saboh teungku Ummi Sibyan geuboh nan. Ya, peue ta Ummi, Ummi mak, Sibyan aneuk miet, ma aneuk miet. Jén ma aneuk miet, tukang peukaru-peukaru aneuk miet. Kon Nisa Sabian. Jih nyang ba lagu. Ha, kan? Ye jih laén. Nyoe Ummi Sibyan. Nyang keu jén nyan, nan jén Ummi Sibyan nyan, nyan tukang peukaru aneuk Aneuk miet. Nyang keujeuet ka geuyue lagèe nyan. Nyang keujeuet teuh lahé Nabi Teungku hana trok jén nyan. Keujeuet Nabi tanyoe hana amoe. Aneuk tanyoe teuh lahé ka imoe mandum. Itanyoe kon ma aneuk amoe, ma imoe. Awai geumoe ma ngon aneuk. Imai aneuk miet singoh lahé rak tuboh mai malam nyoe ka geumoe. Aduh. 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 Nyan meunyoe na jak na ureueng geutanyong, singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Alé, alé, alé, hai kulé lagèe sakét that." Watèe lagèe nyan sakét that, han lé. Teuh lahé, pluk lahé, lom, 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 lom. Man na ureueng kheun, icap paleue na. Padum boh ka aneuk miet ilong Teungku nam, awak nyan Teungku inong man nam, hawa ku agam teuboh teuék hawa lom. Limong Teungku awak nyan agam limong, hawa ku inong teuboh teuék hawa lom. Padahai sakét that Teungku, nyang limong jih lahé cukup jra Teungku. Na nyang teubiet rak jeunela keu rak pintoe teubiet. Hai artinya sesar kan, atau iplah operasi kan rak jeunela grob. Ha, tapi lom. Sebab tanyoe ureueng inong meunoe Teungku, akai tanyoe paneuk beugai Tuhan. Ureueng inong paneuk akai. Kon makna hana akai. Paneuk akai. Nyang keujeuet ci neukalon teuk, ubena ulama-ulama ka agam mandum nyang inong na ulama jih ko. Hana. Pemimpin-pemimpin mandum ureueng agam, Teungku, bupati ni itu anggota dewan, dak na ureueng inong meudua lam kawan nyan. Sebab ureueng inong akai paneuk. Ha, meunan. Nyang dakwah-dakwah mandum ureueng agam. Bak TV nyang na taeu nyang dakwah cit padum droe nyang inong, mama dedeh saboh nyang na teuingat ku. Ureueng jih jameun nyang na dakwah inoe kan, Cut Fatimah Lam Pusaka kan? Manyak-manyak lôn ureueng jih. Nyang keuingat nyang na dakwah sidroe ureueng inong, laén pat takue. Padahai Lam Pusaka nyan kon Cut Fatimah, cut-cut laén na dum, tapi nyang jeuet dakwah tok Cut Fatimah. Neukalon. Ureueng inong paneuk akai. Cit tanda ureueng inong paneuk akai meunoe. Sidroe ureueng agam lheueh geumeukawen Teungku, rupanya kok brok akai. Na ureueng inong Teungku nyang lakoe kok brok akai. Ya Allah, Teungku kok brok akai lakoe geuh. Keu na mi kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang keu lakoe droeneuh. Meunyoe lakoe gob, pajan neujak kalon mai droeneuh? Ha? Neuteumé jak kalon, berarti droeneuh ka dulum-dulum lakoe gob tiep malam. Tak meuintel buet neuh. Sidroe ureueng agam brok that akai. Rupanya watèe musém-musém incin nyan, meugeubloe teuh batèe incin. Ubé raya batèe incin. That raya batèe incin. Ubé raya, ngku lagèe boh salak batèe incin. Solar lom, solar, batèe solar. 2 juta geubloe. Rupanya bak simalam lheueh kiban meupaké ngon peurumoh, geureugam boh soe, geutumbok peurumoh, puam bak muka, meuputa-puta, bum, reubah peurumoh, ya Allah, Teungku. Geutumbok ngon solar, Pertamax ideubiet. Ureueng inong watèe keunong tumbok keu lhèe boh irama geumoe. Irama phôn ban keunong. Ubé raya geuhah haba. Man paé tatarek irama nyan tapi. Na meusiteungoh jeuem meugeutuka teuk irama, ka irama baru. Irama tintu plah bak seutui. Teuka po 12 watèe baru irama burông mo bak jrat. Nyan keu nyan teungeut. Lakoe lheueh tumbok peurumoh nyan ka jeuet mita galon laju. Keudeh bak galon nyan. Ho bak galon keunirè leupah geuh. Ideh jijép kupi keudroe geuh, siap. Teungeut inan bak galon, inan bak musala, pat nyang mungken ju, meulhèe malam inan. Nyan meunyoe 3 malam nyan tawoe, mantong tinggai. Ban geuwoe lakoe geukheun bak peurumoh, "Hai, tapeugöt kupi dua ni." Nyang geuseuôt jih peurumoh, "Paih gak gepah bui." Tapi na meu-15 uroe barô geuwoe lakoe, geukheun lé lakoe, "Hai, yak tajak keunan u Lam Pusaka, yak tapajoh bakso, yak, yak teuh." Manoe laju boh beudak laju nyang bak biru geutumbok lé lakoe nyan, inan beuteubai bacut boh. Beudôh yak pajoh bakso, hai keunan, bakso beuranak. Lheueh tapajoh bakso nyan langsong beuranak lom. Meureumpok ngon, iteh lé ngon. "Nur, pakon muka Nur?" "Mupok jeunela." Utoe na peugah jeunela solar. Aneuk baga tuwoe. Bukai lé. Bèk panyang that nan, pupuk ka keunan. Sakét that melahirkan. Maka teuh lahé tanyoe, tanyoe mo Teungku. Mai aneuk miet mo, nyang kurang na mak bidan, mak bidan pih geumo. I mak bidan, "Hei, kamoe lé, ilôn nyoe kamoe jeuet ku keureuja." Nyang kurang na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geumo. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk tuan, kamoe lé, aneuk. Lakoe ku 15 goe ka kutelepon hana jok HP, lé ka meukawen laén." Ureueng inong tapeugah lakoe meukawen laén, mangat tacok beudé AK-47 tatimbak mak naki. Tadum sakét. Bukai lé. Itanyoe mandum mo, teuh lahé Nabi hana mo. Teuh malam lahé Nabi mi. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i, mubuet droeneuh. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i, pat deungoe droeneuh. Asiah kan peurumoh Fir'aun. Ai, trok Asiah dan Maryam. Meulahé teuk Nabi tanyoe. Lahé Nabi antara karab-karab keuneuk beungoh, antara malam ngon uroe. Nya, di perantara nyan, lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe siab lahé. Lahé Nabi teucrup lahé. Jaroe meugom meunoe bak tanoh Nabi teugom lahé. Pakon lahé Nabi teugom? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Lahé Nabi teugom lagée ureuëng seumayang. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Ulée Nabi meutangah meunan u langét. Keupeue tanda? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Teuhah babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Maka wajar geutanyoe taingat keu lahé Nabi nyan. Nabi ban lahé ka geuingat tanyoe. Ureuëng cot paleue, cot paleue, cot paleue. Hai, na geukheun cot paleue, hai umat geuh. Ummati, ummati, umat lôn ma, meunyoe inoe tanyoe kan umat Nabi Muhammad, berarti ka cot paleue ka umat Nabi Muhammad. Ha, berarti ka ureuëng cot paleue, cot paleue. Ban lahé ka lahé. Neubeudôh Asiah, watée neueu Nabi tanyoe siab malam lahé Nabi nyan. Krueng nyang barakon hantom na ie ka peunoh ie malam nyan. Na krueng nyang hantom tho barakon ka tho malam nyan. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyan patong nyang raya-raya bak sagoe Ka'bah, hanco meudeugeurubong, geurubong, geurubong, geurubong. Ka'bah imusu malam nyan. Abdul Muthalib teungoh geuduek geukalon puta geureubang-geureubong reubah patong, geumpa han, angén han. Hantom keujadian. Geuatrét Abdul Muthalib, geuatrét, geumeusadeue teuk bak Ka'bah. Teungoh geumeusadeue bak Ka'bah, imusu sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Dikeujot Abdul Muthalib. Geugeutuek bak sagoe Ka'bah, pat babah keuh. Barakon han tangom su keuh. Meuploh thon ka kuéh inoe tangom su. Pat babah keuh. Teungoh geugeutuek-geutuek nyan imusu saboh-sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wahai Nabi, ya ayyuhan Nabi, inna arsalnaka syahidan. Sesungguhnya Kami utus akan engkau syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Beudôh Abdul Muthalib geusue, ka meusu lah ka. Ka dua boh sagoe meusu. Teungoh geumat-mat, nyan teukeujot Abdul Muthalib, seumeu udeb geuhantom lagée nyan, barokon hinan cibak sagoe Ka'bah, geujaga-jaga Ka'bah. Imeusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Beudôh Abdul Muthalib geujak mat lom, ka lhée boh sagoe imeusu lah ka. Geujeungok bak sagoe-sagoe teuk, ka peugah preh lah. One thing I didn't realize about becoming a new mom is that that mom guilt will try to eat you up, honey, if you let it. So this is the first weekend I was out without my baby. I had been asked to be a bridesmaid in a wedding long before I even got pregnant. But y'all, it was so hard for me leaving my baby behind because I felt extremely guilty about going out, having fun, and having a life. But one thing I realized is that moms do need breaks, and absence does make the heart grow fonder, and I end up having a wonderful time. Rupanya sagoe keupeuet imeusu cit. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Nabi ka lahé, geubeudôh Asiah malam nyan, geumat lé Asiah, geubeuet Nabi nyan. Watée geubeuet, hék geubeuet, meukeumat bak tanoh, han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh kemaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah Asiah, "Bék meunan tacok sinyak lôn, pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak geubungkôh. Ban geubalot Nabi syuak, ban geubeuet, nyan keuh barô teubeuet. Kalon teumuka, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan ya masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon meusineuk darah atan. Beda that geuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Lagée lé ma bidan lahé ka lahé aneuk miet na meuho. Ayah hi tapeuék ié keunoe bék ôk aneuk miet ka lahé tapi hana kutuho lé. Geucok lé yah geupeuék ié saboh tima syam. Oh, han sép saboh tima. Pakon nyoe ka teubiet darah batée. Tiep-tiep darah kayée. Makiban cit sanyo peuék watée. Cok sanyo siram, brum, reumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Rupanya aneuk miet hana sép umu meukarai teubiet neukalon Piala Dunia ka abéh. Teulahé Nabi tanyoe Teungku Syam, hana meulabô ngon darah, hi muka meujeureulah meucahaya. Bak kayée nyang ka maté, cum jibeudôh Teungku keulayi laju malam nyan jiteubiet bungong, jiteubiet boh hai theun bak. Teulahé Nabi Teungku bak kayée nyang ka maté teubiet boh. Teulahé tanyoe bak kayée muboh maté. Geukheun lé yah nyan kutanda teulahé jih nyan bak giri nyan jameun Teungku hai theun cabeueng lahé jih maté bak giri Teungku. Teulahé Nabi tanyoe. Neubeudôh neucok Nabi tanyoe, teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, malaikat cit ka geutreun mandum, geujak cok lé malaikat, geupangke lé malaikat. Ho geuba, geujak peuék u angkasa. Geupeugah bak cicém deungon ipa, "Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé, peunguman, peunguman, peunguman." Lagée tanyoe ba siaran dakwah kan. Bék tuwoe untuk malam neujak u Cot Paleue na dakwah Teungku Abdul Wahid dari Aceh Tamiang. Iya, saksikanlah ramai-ramai. Nyan singa podium, ikeulong singa ikheun. Troh até, ya Allah, Teungku, lông singa ikheun. Aci neubayang, ai meutuah, meunyoe keu lông singa ka biar pidie rimong ikheun. Bukai lé. Ada mereka rimong uteuen, oh, ya rimong buloe. Allah. Bukai lé. Rupanya geucok Nabi tanyoe geujak peuék, geujak peugah bak cicém-cicém, Muhammad ka lahé, cicém jibalek-balek, jikupruk sayeuep, seunang até wab lahé na. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt lé malaikat. Man peubuet u laôt Teungku mancéng mania, peubuet keunan. Jak peugah bak eungkôt lam ié dum, "Hai eungkôt binatang lam laôt, peue nyang na?" "Muhammad ka lahé." Ubé na binatang lam ié jiteumeugam ju i laôt. Nyan ban seunang até keu lahé na. Geucok Nabi geuba lam uteuen keudeh. Jak peugah lam peunguman lat batat kayée batée canggup purée tiang sa peue nyang na mandum Muhammad ka lahé. Rupanya binatang-binatang bak-bak kayée sujud mandum. Sujud mandum, sujud syukur karena ka geukirém sidroe Nabi, nyoe keuh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian, maka rahmat mandum seunang lat batat kayèe batèe. Binatang-binatang sujud mandum, keucuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Ya, nyoe nyang dua boh nyoe nyang hana sujud, nyan laén partai dua boh. Nyang keu bahwa tanda lahé Nabi nyoe mandum, hana mandum ureuëng setuju. Na ureuëng nyang hana setuju ngon lahé na, asai ka lahé Nabi ka peuék bak Facebook. Bid'ah. Maulid itu tidak pernah dikerjakan oleh Nabi, bid'ah. Kullu bid'ah dalalah wa kullu dalalah finnar. Asai ka salah ngon jih, mandum nuraka. Alah nuraka ma jih ho. Hai Mutali. Ipike kamoe hanjeuet mata nyang kullu bid'ah, kok jai bid'ah. Meunyoe lam udeb tanyoe kok jai bid'ah. Iji meunoe mantong beuôt lôn peugah bak droeneuh. Beutingat mantong. Hai, ubena buet Nabi mandum gét. Lôn ulang bak that, ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na patéh ban. Kok jai buet gét lam donya nyoe. Nabi tanyoe 63 thon umu. Na nyang ureuëng peugah 63 thon leubeh 4 uroe umu Nabi 63. Ma sampoe uroe nyoe ék mandum kok jai keubaikan nyang hana masa Nabi na uroe nyoe. Ma ék jeuet keu bid'ah mandum. Nabi teungku watée geuhijrah di Meukah, terus geubeurangkat u Madinah, di Kuba Nabi geupeugah meuseujid, di Madinah Nabi geupeugah meuseujid. Nabi teuh rata teungku teuh geupiôh meuseujid peugah. Nabi na tang geupeugah meulasah? Hana. I Meukah, i Arab teungku sampoe uroe nyoe cit nyang bak Abi Afidin na meulasah deh. Hana. Itu nyang Aceh dum meulasah. Meunyoe meunan ureuëng peugah meulasah nyang bid'ah cit teungku. Hana bak Nabi. Nabi Muhammad na pesantren? Na tam neudeungoe pesantren Nabi Muhammad na? Ulama-ulama mandum peugah pesantren ya ka hana bak Nabi jameun. Bid'ah tu. Ci jak ya peugah lé kureueng pesantren nyan, peugah pesantren kullu bid'ah wa kullu bid'ah dalalah finnar. Ci jak keudeh u Samalanga nyoe lam krueng geuitik lewat ya. Kok jai nyang keu maka lôn peugah bunoe, ubena buet Nabi mandum gét, tapi hana mandum buet gét geuteumeung peubuet lé Nabi ku. Kitab, nyang masa Nabi pane kitab ku. Nabi Muhammad ka geudeungoe wahyu malaikat, geupeuapai keu ureuëng. Peuapai keu sahabat. Pane kitab masa Nabi, tanyoe ureuëng nyoe ngon kitab tu. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng eu kitab meubid'ah tu. Oh, Quran ku, Nabi Muhammad hana Quran lagée nyan. Nabi geupeutreun wahyu lé malaikat. Nabi geupeugah ju bak sahabat, nyoe peutreun wahyu pulan-pulan. Pane na Quran masa Nabi? Pajan barô na Quran? Dudoe Saidina Utsman, beudôh Utsman tinggai, Saidina Utsman teuka hana lé Nabi nyoe, tanyoe uroe nyoe ék tapai, paki aneuk tanyoe singoh. 20 thon, 30 thon ukeue keudeh. Ya, maka ya, sapa ayat-ayat nyang pernah treun nyang geutuléh bak-bak tuleueng binatang nyang suci, bak-bak kayée, bak-bak peulipeuk kurma, peusapat, meugeucok meugeususon teuk lé Saidina Utsman, maka hana cit masa Nabi nyan. Nyang meunyoe neujak u Arab, teungku lam museum Arab na Quran Utsman. Tageutuléh Saidina Utsman. Nyang Quran nyan hanjeuet tabaca tanyoe teungku. Hana tasydid, hana ipoh, hana baréh. Nyang meunan ju pat jeuet di tanyoe man. Nya, teududoe barô geuboh baréh dan sebagainya cara baca. Meunyoe meunan nyan pih bid'ah. Meunyoe meunan buet-buet gét teungku hana mucéh masa Nabi atau masa jinoe nya. Ya, meunyoe meunan maulud Nabi nyoe hana mucéh beugeupeubuet lé Nabi tadi teungku. Ya, teuma tapeubuet lé tanyoe, ék na salah, rata jeuet keu salah teuma tanyoe. Tameukhanduri, tabaca seulaweuet, tayue meudike dan sebagainya, peugah dakwah rata salah kok. Nya, meunan. Tapi bak ureuëng nyan cit ka deuh salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, ubena binatang mandum sujud, na binatang bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet teupeugét maulud, peukat Pak Geuchik, kheun Pak Geuchik, peutasi leumom dua boh, setuju? Setuju. Nyan meudua droe na nyang hana setuju lam kawan. Nyang keu partai blah radeh. Meunyoe meunan hayeue that cerita lahé Nabi. Sebenarnya panyang lom cerita lahé Nabi teungku ya. Sampai Abu Lahab neupeumerdeka saboh lamin ini itu dan sebagainya panyang, hasil tapeugah teungku. Tanpa terasa, ya, nyang 2 jeuem teungoh lôn duek keurot. IPD biasa 2 jeuem tapeugah haba, 2 jeuem karena poh 10 yue ék malam nyoe, lagée nyoe peugah dakwah. Siteungoh 10 ka ék ni, awai ék 2 jeuem teungoh ka, droeneuh ka hana terasa na 2 jeuem teungoh. Hana kan? Ilôn rukung ku katho. Ha, droeneuh peurusan man. Ya, meunan. Meunyoe meunan 2 jeuem siteungoh lôn ka na dikeue droeneuh nyang bak lôn peugah nyoe na teupeh perasaan dan sebagainya, lôn tuan lakée meu'ah. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah neubeuet jaroe tameudoa.